Үмүк күн өһүө олохтун абастабыллаах күөх экранынан көрө сахабыт сирин олохтоохторо. Күнүгүрэ бүгүн сэтинньи бэһис күнэ бүгүн қаны күн опторнюк. Күндү көрөөччүлэрбит баай байанар баай байанай ыйыгар үктэммиппитинэн барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, оннотон саҥа ыйы, саҥа күнү, саҥа нэдиэлэни тэҥҥэ үөрэ-көтө биһигинниин саҕалаан диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн бэҕэһээ биһиги норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн бэлиэтээбиппит, онон бука барыгытын эмиэ бу бэлиэ күнүнэн итиитик синньик эмиэ эҕэрдэлэтэхпит буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, муҥха уонна идэһэ кэмэ билигин бу иҥэмтиэлээх аһы хаһаанар кэммитигэр киһи хас биирдии киһи тахсан айылҕаҕа таһырдьа таххан сынньанан, үлэлээн-хамнанан биэриэхтээх диэн этэбит. Кырдьык даҕаны түҥ былыргыттан хас биирдии саха киһитигэр бу ый ордук сүдү суолталаах диибит тоҕо диэтэххэ күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕыттан саха дьонун күндүлүүр кэмэ эбэлэри тардабыт, идэһэ охсобут уонна бу кыстыкка кыһыны туоруур аспытын хаһаанар кэм буоллаҕа дии уонна бу норуоту сомоҕолуур эмиэ бэйэтэ бырааһынньык тэҥэ буоллаҕа дии бу муҥхалыыр, эбэҕэ сылдьар, сынньанар, бэйэ-бэйэни кытары алтыһар кэм онон хас биирдии улууска, нэһилиэккэ билигин дьоммут сэргэбит муҥхалаан эрдэхтэрэ уонна сэмэй дик үөрэр буолуохтаахтар. Онон бүгүҥҥү биэриини илээн саҕаламмытыахпыт Дая Барашкова. Тиэнэ Никита Янитов. Күнүгүрашылыбыт биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Биһиги нөмербит уларыйбат. 8914 279 22 62 нөмергэ эһиги тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах сонуннар баалларыттан, истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин харса суох ыытылар сөп биһиги көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит диэн эрэнэрэбит. Оннук. Уонна тиийэтин аһарбыппыт курдук күн бэҕэһээ норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн бэлиэтээбиппит. Оттон бу бэлиэ күн суолтатын кыратык ахтар эбит буоллахха, 2005 сыл сэтинньи төрдүс күнүттэн ыла Россияҕа бэлиэтэнэр буолбута. Бу бэлиэ күҥҥэ биһиги дойдубут историятын, үйэлээх историятын санаан ахтан ааһабыт итиэннэ биир дойдулаахтарбыт дьоруойдуу быһыыларын саныыбыт, доҕордоһуу, үтүө сыһыан, төрөөбүт дойдуга таптал, сомоҕолоһуу сүҥкэн суолтатын дириҥник өйдүүбүт. Онон өссө төгүл бырааһынньыгынан. Итиэннэ аҕырый аҕам саастаах дьоннор бу күнү Өктөөп революциятын күнүнэн бэлиэтииллэр. Онон күндү ытыктаан тураммыт аҕам саастаах дьоннорбутун эмиэ Өктөөп революциятын күнүнэн ититтик синники хатылаатыахпыт буолуохтун. Күндү аха. Оттон билигин күн-дьыл туругун кытары билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сырдалта чааса киин улуустарга 28, күнүһүн 20 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ 19, күнүһүн 23 градус тымныы, соҕуруу улуустарга сырдалта чааска 12 градус, күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан 15, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ алын тардыытын сырдалта чааска 20, Күнүһүн 25 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 22, күнүһүн 18 градус тымныы буолуоҕа. Халыман Дигир улуустарыгар 15, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6 чааска 26 градус, күнүһүн 38 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 16, күнүһүн 27 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа дьоллоох Дьурсу куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы, салгын баттаһана 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотуттан хотугулуу илинтэн Өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн сүүрбэ градус тымныы буолуо диэн Саха сирин күн-дьыл кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Халлааммыт улам тымныйан иһэр, онон күндү көрөөччүлэрбит халыннык танныы, иҥэмтиэлээх аһы аһыы сылдьан эккитин-сииҥҥитин көрүнүн диэн ыҥырабыт. Итиэннэ сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ республика сонуннара. Саха сиригэр сэтинньи маҥнайгы күнүттэн уу суолларыгар куттала суох муус диэн ыйы биллэрдилэр. Тустаах үлэни ситэ тоҥо илик мууска тахсары сэрэтэр инниттэн ыыталлар. Ол итинэн киин куорат уу эбийиэктэрин тохтобула суох кэтиэхтэрэ. Сомоҕолоһуу күнүн көрсө Россия социальнай пуондатын Саха сиринээҕи салаата биһиги күүспүт сомоҕоҕо диэн бүтүн дойдутааҕы аахсыйаҕа кытынна. Пуонда үлэһиттэрэ бары түмсэн, араас омук национальнай таҥаһын кэтэн, дойду өрөгөйүн ырыатын киэн тутта толордулар. Аахсыйаҕа тэрилтэ улуустарга салаалара туора турбакка видео-сибээс нөҥүө холбонон эмиэ кыттыстылар. Биһиги дойдубутугар олорор араас омуктар таҥастарын таҥнан бу күнү атаарарга былааннанан бэлиэтээн былааннанан кэлэн турабыт. Онтон бу мин кэтэн турар көстүүмүм эбээн норуотун көстүүмэ бу булчут киһи көстүүмэ диэн онон мин бүгүн бу маннык көстүүмнээх кэлэн турабын. Ону таһынан биһиэхэ бааллар тувиннар, биһиэхэ бааллар буряттар. Бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн 14 сааһын туолбут оҕолорго пааспар туттардылар. Маннык тэрээһин киин куоракка Ленскэйгэ уонна Өлүөхүмэҕэ ыытылынна. Бастакы уонна суолталаах докумуону барыта 35 оҕо ылла. Санаттахха, мин докумуоннарым киин хас ый ахсын судаарыстыбаннай бырааһынньыктарга сөп түбэһиннэрэн пааспары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарар. Онно анаан баҕалаахтар киин офиска тиийэн сайабылыанньа биэрэллэр. Онтон аныгыскы ыйга бу сылы түмүктүүр тэрээһин Россия Конституциятын күнүгэр ананан Ахсынньы 14 күнүгэр Смарт библиотекаҕа буолуоҕа. Улахан оҕобут 14 сааһын туолан пааспарын ылар күнүгэр бу МФЦ уонна МВД маннык тэрээһин тэрийэллэрэ олус үчүгэй эбит. Торжественное вручение диэн МФЦ үлэһиттэрэ чуобаатык быһааран биэрбиттэрэ. Ол быһааран биэрбиттэригэр торжественно ылыахпытын баҕарабыт диэн эппиппитигэр кинилэр биһигитини испиэһэккэ киллэрэн бу күҥҥэ торжественно туттараннар үөрэн-көнөн турар. Бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар улахан этнографическай дьыктаан үлэтин саҕалаата. Сомоҕолоһуу күнүн иитинэн араас былаһаакканан билиини тургутуохтара. Этно-дьыктаан уопсайа 30 ыйытыыттан турар. Итинтэн сүүрбэтэ Россия, хаалбыт уон ыйытык Саха сиригэр сыһыаннаах. Сорудаҕы барытын сөпкө толордоххо 100 баалы ааҕаллар. Ааспыт сылга дойду 89 регионуттан уонна 228 тас дойдуттан уопсайа 3 мөлүйүөн 148 тыһыынча киһи билиитин тургуппут. Бу этнографическай диктаҥҥа холобур азак ыарахан вопростар. Холобур мен текстин көрдүм. Вопростары ыарахаттар. Бу буоллаҕына биһи куттаммакка бу вопростарга эппиэттии хатыахтаахпыт, билбэппитин буоллаҕына кэнники билэ хатыахтаахпыт. Ол иһин ыытыллар бу диктант. Холобур бу 2000 икки сэтинньи икки күнүттэн саҕалаан сэтинньи аҕыс күнүгэр дылы буолар. Биһи интернекка эппиэттиэхпитин сөп, бу площадкаларга буолар. Онон буоллаҕына бу дьону интириэһиргэтэр үлэ. Саха сирин спортсменнара пауэрлифтиҥҥа буолаары турар Уһук Илин чемпионатыгар бэлэмнэнэллэр. Турнир троеборье уонна классическай троеборье көрүҥүнэн Сэтинньи ый бүтүүтэ Владивосток куоракка ыытыллыа. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ биллэр спортсменнар, чемпионнар итиэннэ Россия, Европа уонна аан дойду рекордсменнара мустуохтара. Онтон Дьокуускай куорат аатыттан барыта 9 спортсмен кыттыаҕа. Бэлиэтиир буллахха бу спорт көрүҥэ кэлиҥҥи сылларга Саха сирин үрдүнэн киэҥник биллэн, дьарыктанар атлет ахсаана элбиир. Онтон бэлэмнэнии үчүгэй бара турар. Бу спорт комплекс модун салалтатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу биһи көрүҥмүтүгэр эппиэттэһэр тренажердарга дьарыктанарбытыгар снарядтарбыт тиэххэ да оттон туохха эппиэттэһэр в смысле биһи ФПР вот IPF көрүҥүгэр пауэрлифтиҥҥа ровно буолар. Бу чааска сонуммут итинник үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарданан бүгүн күҥҥү тэһиэххэ түүннэри түстээтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин. Сулустар көмөлөрүнэн күҥҥүтүн сөпкө торумнаан диэн тураммыт, сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин болҕойуох. Хой, барыта санаа хоту барыа, эрээри бэйэҕэ сири таһынан эрэлиҥ дьыалаларгын атахтыан сөп. Эбээһинэстэри толорбот буолуу сөбүлэҥи кэһии соччото суох түмүккэ тиэрдэрин өйдүөххэ наада. Улахан хардыы оҥоруох иннинэ сүүстэ толкуйдаа, анааран көр. Бу кэмҥэ сыыһа-халты туттар сатаммат. Оҕус, тулууру күүһүрдэргэ уолдьаспыт. Хара маҥнайгыттан барыта бары сатанан испэт, дьон эйигин өйдөөбөт, үлэ таһаарыыта суох түгэннэр үксээбиттэр. Бу барыта кыайыыга тиэрдэр суол тургутуулара буолар. Билигин оҕуннаххына барытыттан матар куталлааххын, онон санааҕын түмэн, инниҥ диэки кимэн киирэн ис. Игирэлэр, дьыалаларгын сааһылыырга табыгастаах күн, ситэ оҥорботох сорудаххын ситэриэҥ, эрдэ тахсыбыт сыыһалары көннөрүөҥ. Болҕомтолоох буолууҥ көтөр кынатыҥ, кытаатан бутуруккун күн устатыгар илдьэ сырыт, үгүс ситиһиилэри аҕалар чинчилээх. Араак, Бүгүн оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ, эрдэ былааннаабыккынааҕар быдан элбэҕи ситиһэр кыахтааххын, туһалаах билсиһиилэр саҥаны айарга төһүү күүс буолуохтара. Хахай, хобу-сиби тарҕатааччылартан дьалты тутун, туох да үчүгэйи аҕалыа суохтара. Бүтэһигэр бэйэҕин улуу хобуоччу диэн тыллаан биэриэхтэрэ. Дьээбэлиир түгэннэригэр наһаа чугастык ылынан кыыһырыма, күлэн эрэ кэбис. Кыыс, буола турар түгэн былааннаргын ыһан кэбиһэр чинчилээх. Онно соһуйан туран хаалыма, сүүрээҥҥэ киирэн түгэни баҕаҥ хоту салай. Үлэттэн аралдьытааччы үгүс буолуоҕа, онтон сылтаан ыһыллыаххын сөп. Сороҕор кытаанахсыйан ылар булгуччу мөкү өрүт буолбатах. Ыйааһын. Сэрэйэн көрөр дьоҕуруҥ бүгүн элбэхтик көмөлөһүө. Ордук дьоннуун кэпсэтэргэ, алтыһарга, санааны үллэстэргэ. Баары этэртэн куттаныма, өйөөччүлэр аттыгар туруохтара. Хайа да түгэҥҥэ тус интэриэскин көмүскүүрүҥ тоҕоостоох. Скорпион. Түгэнтэн үчүгэйин табан ылан дуоһуйууну ыл, оччоҕо биирдэ тулалыыр эйгэҥ хайдахтаах кэрэтин өйдөөн көрүөҥ. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр, онон саҥаны ылынарга мэлдьи аһаҕас буол. Охчут, эн тылыҥ итэҕэтиилээх, үгүс дьону биир сиргэ түмэр дьикти күүстээх. Бу дьоҕургун сайыннардаххына ыраатыыһыккын. Бүгүн ону көрдөрөргө көмүс түгэн тосхойуо. Чубуку, бүгүн дьон хараҕар ордук кирэтийэн көстүөҥ. Тутта-хапта сылдьарыҥ, эйэҕэс мичээриҥ, көрбүт эрэ киһини сөхтөрүө, манньытыа. Күн иккис аҥаарыгар өр сыл сүгэһэр тэҥэ буола сылдьыбыт боппуруос быһаарыллан, дьолу аҕалыа. Күрүлгэн, толкуйа суох хардыылар, ыксал-тиэтэл, көннөрөргө уустук сыыһаларга тиэрдэр кутталлаахтар. Бу күн бэйэ санаатын этинии улахан туһаны аҕалыа суоҕа, онон кэмигэр саҥарбат ордук. Харчыгар болҕомтолоох буол, элбэх сууммаҕа атыылаһыы саҥа кыһалҕалары аҕалыан сөп. Балыктар, эрдэ кэтэспэтэх түгэннэриҥ үүнэллэригэр бэлэм буол. Дуогабар түһэрсиитэ үгүс сыраны эрэйэр. Илии баттаһыах иннинэ тус интэриэскин көмүскээ, эрдэ бэринимэ. Бүгүн үлэлээбитиҥ түмүгэ кэнэҕэскитин үтүмэн ситиһиилэргэ тиэрдиэҕэ. Үлэ таһаарыылаах буолуо, онон кытаат. Тэттис аннабытын саҕалыыбыт. Ол курдук Шози диэн оптическая иллюзия граффити маастара худуоһунньук бу соторутааҕыта өссө биир саҥа үлэтин соҕуруу Сахалиҥҥа мурал оҥорбутун көрдөрбүт. Кини куораты тупсарыыта, тупсарыыга туһуламмыт араас фестивалларга кыттар. 3D үлэлэри Москва, Уфа куораттарыгар итиэннэ тас дойдуларга көрүөххэ сөп диэн иһитиннэрэллэр. Дьэ, ситириэнэйди маны курдук 3D көстүү оттон куораты эмиэ тупсарар диэххэ сөп. Оттон Японияҕа Нагасима островка Набана Носаты диэн сынньалаҥ пааркатыгар сыл ахсын арыллар кыһыҥҥы иллюминацияны арыйдылар. Уопсайа 6 мөлүйүөн диод уоттардаах лаампалар араас көстүүнү бэлэхтииллэр эбит. Хайа, океан, тыллыбыт мастары көрүөххэ сөп. Кырдьык маннык тымныы күннэргэ бу курдук кэрэ көстүү олохтоохтору сэргэхситэр, санааларын көтөҕөр сыаллаах сылын ахсын арыллар эбит. Хайдаҕай наһаа үчүгэйдии. Саҥа дьылбыт буолара бэлиэр хас хонук хааллай? Саамай сөп. Бэйин сэттэ хонук хаалбыта ровно Микитэ. Саҥа дьылы күүтэҕин дуу? Хаама сөбүлүүр бырааһынньыгым. Хаама сөбүлүүр бырааһынньыгым дьиэбэр барым этэ. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыарда уһуктаат, аһыах иннинэ сылаас ууну иһэбит, ол кэннэ 10-15 мүнүүтэ кэриҥэ хамнанан эппитин уһугуннарыах тустаахпыт. Билигин йогаттан бэрт судургу хамнаныыны эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт, эһиги эмиэ тэҥҥэ оҥорсун диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, мин Анастасия Корнилова, йогаҕа уһуйааччыбын. Ордук улахан нагрузка киһи сиһигэр, тоноҕоһугар олорордоҕуна буолар. Билэргит курдук биһи бары олоробут, билигин эмиэ олороҕут, экран иннигэр миигин кытта тэҥҥэ оҥоруохха. Бастатан туран, олоппос дуу, диван дуу кытыытыгар олоробут. Олор седалищные кости диэн. Седалищные кости манна уҥуохтар бааллар, онтукпутун чувствуйдаан, үөһэ аллара тыынан, осознанно олордубут. Маннык сискит, искит тардыстыбат буоллаҕа үөһэ тардабыт төбөбүтүнэн уонна билигин агдакабытын араарыахпыт. Тэҥҥэ оҥоруоххайын. Хаҥас илиигитин тааскытыгар уурун, уҥа илиигитин кэтэххитигэр. Ханныбытын түһэрдибит уонна үөһэ аллараа тыынныбыт бастаан үөһэ аллара до выдох. Уонна үстэ хатылыахпыт миигин кытта. Бардыбыт, үөһэ тыынныбыт. Уларыттыбыт илиибитин, уҥа илиибитин тааспытыгар, хаҥас илиибитин кэтэхпитигэр, ханныбытын түһэрдибит, өрө таттыбыт, тээбитин оройбутунан уонна үөһээ тыынан баран. Төҥүннүбүт. Олоро түһүн, мин билигин туох сыыһан оҥороргутун кэпсиэҕим. Холобура, эһиги бараргытыгар төбөҕүт маннык баран хаалыан син. Төбөҕүтүнэн уһуу-уһуу барыахтааххыт, оччоҕо быдакаларгыт арахсаллара улаатан биэрэр. Өссө биир сыыһа эһиги буллаҕына маннык хаҥас тики барарга уҥа өттүгүтүн маннык охтоору гыммыт курдук гыныаххытын сөп. Ону тааспытын ыарахан оҥоробут, оччоҕуна быдакабыт өссө ыраах буолуоҕа. Ити же курдук өссө биир сыыһа буллаҕына олоппоско лаппыччы олорбоппут, олоппоспут кытыытыгар кэлэн биэрэбит уонна манна уҥуохтардаахпыт седалищные кости диэн ол онно олорон баран үөһээ тардыстабыт, таҥныбытын кэнэтэбит, уонна тоноҕоспутун үөһээ таһааран, тыыммытын үөһээ аллараа тыынан бэйэбитин эппитин, хааммытын, сүүрбүтүн чувствуйдуохтаахпыт. Маны күҥҥэ хас күн аайы оҥоруохха иһин үс тэ хатылааһынтан бэйэҕитин туруккутун кэтэнэн көрөн баран элбэтиэххитин син. Киһи олорор элбэх, маны олоппоско диваҥҥа эрэ олорон эрэ буолбакка үлэлии олорон манныгы мин самолетка игин олорон туттааччыбын. Чэгиэн эти-хааны, чөл өйү. Россия үтүөлээх худуоһунньуга, график, дизайнер, иллюстратор Михаил Старостин 65 саһынан метаморфозы диэн айар үлэтин көрдөрөр быыстапка үлэтин саҕалаата. Комдраг металл саалатыгар эрдэтээҥҥи үлэлэрин тэҥэ саҥа хартыыналар уопсайа 66 үлэ дьон көрүүтүгэр таҕыста. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Михаил Старостин 1990 сыллаахха Красноярскайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр институту бүтэрэн кэлиэҕиттэн киистэтин даҕайан уруһуйдаан таһаарбыт үлэлэрэ үтүө сааһын бэлиэтиир быыстапкатыгар киирдилэр. Урут мастарыскыайга баар хартыына барыта кэлэн турар буоллаҕына, билигин өссө биир быыстапка оҥоруохха сөптөөх үлэ хаалла диэн этэр. Бастакы бэйэм былааммынан төрүт абстрактнай үлэлэр быыстапкаларын оҥорор гыммытым. Бу манна кэмдэргимиэккэ оҥорор буоламмын бу манна фигуративнай үлэлэр киирдилэр инньэ гынан ордук ыкката интэриэһинэй курдук буолла. Ото үлэлэрим миэхэ бары күндүлэр. Бары күндүлэр. Уонна бу уопсайынан үлэ талыллан турдаҕа дии. Михаил Старостин үлэлэрэ үксүн хоту тиэмэтигэр буолаллар. Ханна да быыстапкалаатын дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин, сэҥээриитин ылыан ылар. Абстракцияҕа үлэлиир худуоһунньук сахаларга ахсааннаах. Исай Капитонов кэннэ Арааһа кини буолуо диэн худуоһунньук Юрий Спиридонов бэлиэтиир. Как таковой аҥардас абстракция диэн буолбатах. Кини өҥ дьүөрэлэһиитин көрөр. Өҥ дьүөрэлэһиитигэр оонньотон араас композициялары оҥорор өҥүнэн. Уонна ол, ол хартыыналара именно хоту хотуттан төрүттээн, онтон хоту тыыннаан кини оҥорор. Ол үрдээх уустук. Худуоһунньуктар биэстии сыл буола-буола быыстапкалыыр үгэстээхтэр. Ол сиэринэн Михаил Гаврильевич айар үлэтин көрдөрөр тэрээһинигэр живопись, графика, абстракция, объемнай үлэлэр киирдилэр. Үөрүүлээх түгэнин кэллиэгэлэрэ, аймахтара уонна кини айар үлэтин сүгүрүйээччилэрэ тэҥҥэ үллэһиннилэр. Уонна киниэнэ булана бэйэтэ били туһунан бу сахалыы көрүүтэ буоллаа дии. Сахалыы саха киһитэ көрүүтэ күүскэ үлэлии сылдьар диэн биһи сэргиибит. Уонна улахан графическай үлэлэри живописнай үлэлэри оҥоруо диэн эрэнэбит. Михаил Старостин ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа бэлиэ суолу хаалларар саҥа көрүүлээх график. Саха сирин биир биллэр-көстөр талааннаах ураты көрүүлээх худуоһунньугун хомуурунньук үлэлэрин ахсынньы алта күнүгэр диэри билсиэххэ сөп. Евгения Егорова, Аргис Давыдов, Семен Семенов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр саҥа күммүтүгэр ыалдьыттарбытын уруйдуой хыллы көрсө ол курдук Тааттаттан Анастасия Моркоева диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолаары турар. Онон аан биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэпсиэхтэрэ ол курдук Саха Республикатын култууратын туйгуна Россия журналистарын союһун чилиэнэ Анастасия Моркоева бигидирээбит балта Лариса Алексеевна Вакумова ыалдьыттыыр уонна Тааттаттан Анастасия Моркоева кинигэ верстальщига Алена Аммосова, ону тэҥэ Сындыыс Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын бэчээтин туйгура, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Александр Постников Сындыыс ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, таалар налыы хонуулаах, тылыы талба Тааттаттан ыалдьыттарбытын эҕэрдэлии көрсөбүт. Бу Анастасия Мархоева республикаҕа киэҥник биллэр, уна Таатта улууһун бу үлэтин-хамнаһын бу киэҥник сырдаппыт киһи буолар дии. Саха Республикатын культуратын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, радио суруналыыһа, уонна бу дойдуга экономика да өттүгэр, социальнай да өттүгэр, духовнай да өттүгэр сайдыыны бу киллэрэн ол онун һырдаппыт һырдаппыта кини. Дьи, онон дьэ бу Лариса Александровна, эн кини бииргэ төрөөбүт балтыта буолаҕын. Кинигэ үйэтин үйэтин отун аатын үйэтитэн өйдөөх үчүгэй дьэ кинигэ таһаардыгыт. Алтуна. Ото биһиги Таатта улууһугар биллэр-көстөр үлэһит дьиэ кэргэҥҥэ, 10 оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүппүт. Онон оттон олох уустугун, олох хайдах олоруллуохтааҕын кыра эрдэхпититтэн да билэ-көрө улааттахпыт дии. Ото биһиги туох диэн 10 оҕолоох ыал оҕолоро дьоно дьоҥҥо төрөөммүт оттон бэйэбит отто кыра эрдэхпитинэ Сэбиэскэй Сойуус оҕолорун курдук оттон боростуой дэстиэй дьиэ тыа ыалын олоҕунан олордохпут дии. Ол эрээри улаатан бараммыт бэйэбит оттон тус-туспа үөрэхтэнэн, ыал буолан барыыбыт саҕана бу хойут арай талааммыт тахсан кэлбитэ. Ол курдук бу эдьиийбит аан бастакынан Саха государственнай университетыгар киирээт даҕаны биһигини оттон үрдүк үөрэх кыһатыгар киирбит киһи быһыытынан бу килиэптэниэххит, үйэҕит тухары үлэлиэххит диэн идэлээх буолуоххутун наада диэн наар ол уһулунан ыыппыта уонна оттон билигин ити этэн аһарбытым курдук бары талааммыт тахсан холобура бу дьиэ кэргэн кыргыттара бу билигин баар дьоннор эмиэ суруйар идэҕэ идэлэнэн бэйэбит бу хамнаспыт таһынан холобура суруйабыт. Ол курдук буоллаҕына, этэн аһардахха киһи барыта төрүттээх уустаах буоллаҕа дии. Ол курдук биһи ийэбит өттүттэн холобура тыллаах өстөөх эмиэ суруйааччы эҥэрдээх тыараһаттан төрүттээх өттүкэптэринэн аймахтарабыт. Онтон аҕабыт өттүттэн ити Амма Аммаҕа үөскээбит төрөөбүт оттон Албакыттар диэн улуу удьуордаахпыт. Ол, ол, ол дьоннор сыдьааннарыттан оттон эмиэ бу Өксөкүлээх эмиэ биир өттүнэн баар. Онон биһиги хос эһэбит Ньукулай Обокумов холобура иннитэ Алампаһаабыс оттон Байанай алгыһын сурукка тис Өксөкөлөөххө хулуһурукка тистэрбит киһи буолар. Оттон бары билэрбит курдук саха уус-уран литературата бу Байанай алгыһыттан хаҕаламмыта дии. Онон буолла биһиги ти өттүттэн талааннаах буоламмыт арай суруйар талааммыт барыбытыгар тахсан. Оттон бу сааһырыыбыт саҕана барыбытыгар иннигинэн бу дьиэ кэргэнтэн биһи Российскай Федерация Суруйааччыларын сойууһун үс чилиэнэ барбыт, үс Саха Республикатын култууратын туйгуна, онно эбии эдьиийбит оттон саха түөлээх, култуура түөлээх үлэһитэ. Улахан республикаҕа аатырбыт, холобура, талаанынан, бэйэтэ эмиэ дьоҕурунан аатырбыт улахан суруналыыс, радио-журналыыс уонна Таатта улууһугар Таатта хаһыатын хаһыат редакторын үлэлээбит. Сөп. Сөп. Ото кинигэ тахсыытын туһунан кэпсэтиэх, ол кэнниттэн кылгастык видео көрүөхпүт. Оттон кини тылы кимиэхэ биэрэбит да? Аленаттан истиэххэ. Алена Мосова бу кинигэ верстальщига болар. Ди? Алена хайдах үллээтигит? Атын бэһэбин бу кинигэни оҥорбутум, онтон кэлбэммин чан элбэх кинигэни оҥорбутум диэбэппин эрээри, бу оҥорбут кинигэлэрбиттэн хаамай элбэх бу ахтыы кинигэтигэр хаамай элбэх ахтыылаах бэдьиим кини буолар. Атына Төһө тирааһынан таҕыста, төһө өр кэмҥэ үлэ барда? Хомуллуута хаста? Үс тирааһынан тахсыбыта. Үс тирааһынан тахсыбыта. Оттон онно Эр. Эр Халан команда үлэлэтэ дуо? Аха, биргэ төрөөбүттэрэ. Сөп. Инне эбиэт эбин да мин. Холобура бу биһи холобура бары то үс киһи билигин эдьиийбит кэннэ үһүөбүт эдьиийбинэн төрдүө буоллахпыт дии кинигэ хомуйтунан үлэлээбиппит. Кини биһини үөрэтэн бастаан миин үөрэппитэ, онтон мииттэн балтыларым итигирдикэ Вера Александровна диэн Сардана Александровна эмиэ кинигэ хомуйтар үлэлиир. Но бу Алена Алена Николаевна мин эппитим. Эн араата туохха дьоҕурдааххын быһылаах диэмин. Бу холобура верстка айын чугас киһи буолуон онон эдэр киһи программалары үөрэттиэммит. Бу саха комсомолун сүүс сылыгар бэттээхэ үчүгэй кинигэ таһаарбыппыт. Эп ол онно кини версткалаабыта. Алты тугу да хатаабат киһи бу 106 страницалаах бу бастакы кинигэтэ буолар. Алена Николаевна саха саха комсомолун сүүс сылыгар Таатта комсомолун историятын барытын. Ол курдук быйыл эмиэ Таатта пионерията сүүс сыл сүүс саха пионерията сүүс сылыгар Таатта пионерията диэн эмиэ хомуйан аҕыйах хонугунан хайыдьабыт уонна бу сүүс саастаах холобура биир дойдулаахпыт Наум Слепцов кинигэтин эмиэ фотокинигэтин оҥорбуппут. Онон бу Алена Николаевна эмиэ инникитин отто үчүгэй баайытык версткалыа диэммит. Эдьиийбит оттон кинигэтин наһаа үчүгэйдик үлэлээтибит. Бары бииргэ төрөөбүттэр буоламмыт ахтыыларбытын хомуйан, бары Алена Николаевнаҕа биэрэн, хаартыскатын хайаан, барытын төчүрдэ үчүгэйдик үлэлээтибит. Ага. Дьэрэ Лариса Александровна кыртык быһа түһэбит. Александр Федорович диэххэ дии. Постников. Бииргэ үлэлээбит киһи буолар. Севта Анастасия Александровна этэн туругуруҥ сахам дьоно, туругуруҥ аймах билэ Тааттам дьоно диибин. Хэннэ диэн тураммыттан бу ити Анастасия Александровна итинник курдук майгылаахтык сахалыы уус-ураннык уонна итинник бу аныгылыы эттэххэ позитивнай диэххэ дуу өрө биэрэ сылдьар Александр Петрович билигин кылгас угуйга тохтуохпут ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Тааттаттан Анастасия Морокоева диэн темаҕа биһиги кэпсэтиибитин салгыбыт ол курдук уонна билигин кылгас видеоны көрүөххэ бу кинигэ оҥоһуллан хайдах таҥыллан тахсыбытын көрүөххэ сэргиэххэ. Талаҕамыс уллара таттам хонуута сүрэхпэр кутуллара сүүрүктээх дауута Күүрүм көмөкөллөрүн кыҥкырытан биэрэрдии көмүстээх кынаатын көтүтэн эрэрдии утары харсыһар угургу тумула бойун отуттунар бухатыр курдуктар анаттар аластар алара дүрчэрэҥнэр кутуспаттахтар бу солкомуралар Тылы биэриэххэ, салҕаан иһиэххэ. Септон Анастасия Александровна бу хаха журналистикатыгар хаҥа хонун сүүрээн киллэрбит дии саныыбын. Хахалы майгылаах, буттан хахалар хасыардаайы чэйгэ олордулар даҕаны хонунун нуомаһа кэпсэтэллэр уонна оттон кимтэн кииннээх, хантан хааннаах оҕонуй диэннэр дьэ ыраахтан тэнитэн аҕаланнар сэһэргэһии буолар. Ону буллаҕына Анастасия Александровна Таатта оҕотуттан кырдьаҕас киһитигэр тиийэ ханна туох ситиһиилээҕин игин оттон наһаа үчүгэйдик ырдатар этэ. Онно олох биир кэлимник ырдатар этэ. Олох тиһигин буспакка эрэ диэн. Онно мин бу бириэмэ кылгыһана тэнник төһө баҕар кэпсиэхпин сөп. Онно буллаҕына бу Эдьиий Настаа диэн бу хоһооммун ааһыахпын баҕарабын. Бүппэт санаам тойуга бүгүн эмиэ эргиттэ. Эдьиий Настаа хаһан эрэ элбэх дьонноох сандалыга үөрүү-көтүү үгэнигэр үгэс буолбут этиитинэн мин дьоллоох киһибин диэн алгыс тылын айхаллаан иэйэн-куойан этэрин. Кини тула күн эргийэр, үлэ күөстүү оргуйар, Таатта хаһыат үлэлиир, Настаа этэр, Настаа сүбэлиир, эдьиий арыт сэмэлиир. Ханна ким туох буолбутун чопчу билэр суруйар, таптыыр Таатта туһа диэн турунарга ыҥырар. Оччолорго этэ дии Саха сирин үрдүнэн омук ыраах ыырдарынан буолбут кэрэ түгэннэри таба булан суруйан, күүскэ хайхаан сэҥээрэн, сэргээн аах диэн кыымы саҕан талах курдаах Тааттаҕа киэн туттууну үөскэтэн дьонун бииргэ түмпүтүн. Олох араас, хаһыат былаас суруйара сытыы кылыс, саралыыра сэмиэккэ, сэрэтэрэ кириитикэ, сырбатара ыстатыйа. Хаһыат оннук хоһуун, хаһыат оннук хорсун, кымньыылыыра итэҕэстэри, сөбүлүүрэ үлэһиттэри. Дьыллар-күннэр ааспыттарын иһин дьоллоох мөссүөн өлбөөдүйбэт, сиргэ таптал, дьоҥҥо таптал уҕараабат, эдьиий Настаа умнуллубат, Таатта сирэ куруук ахтыа, дойду тула дьонун түмпүт сэргэх сытыы суруналыыһын диэн. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, өссө даҕаны айар-тутар үлэҕит алгыстаах буоллун. Уонна санатыахха, хаһан буоларгын кинигэ үрэхтэниитэ. Оттон бу биһи эдьиийбитин кэриэстээммит бу үйэтитии үлэтин түмүктээтибит. Онон биһиги бу республикаҕа биллэр суруналыыһы Хэтинньи хэттэ күнүгэр Саха медиа пресс залыгар түмэбит. Күнүс 2 чаастан онно суруналыыстарын ырбыппыт, биир дойдулаахтарын оннуттан талыы талба тааттатыгар эмиэ суол аһылына тахсыахпыт. Оттон эдьиийбитигэр махтанабыт, кини биһигини иитиспитин, кини биһиэхэ олох тугун-ханныгын быһаарбытын, бэйэтин суолунан иппитин, элбэх сүмэтин-аматын иһин тапталбытын, махталбытын биллэрэбит. Онон Таатта дьонугар өссө төгүл күн бүгүн эдьиийбит Анастасия Александровна аата күөрэй бу өссө төгүл дуораччы ааттанарынан мин ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна биһиги таатталар өссө да даҕаны түмсүүлээхтик, өссө да айар талааммыт тахсыылаахтык, өссө даҕаны хуруйар дьоҕурбут тахса турарыгар баҕарабын. Махтанабыт ыалдьыттарбытыгар өссө даҕаны айар тутуллаҕыт алгыстаах буоллун, өссө даҕаны ыалдьыттаарын. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥҥы республикабыт сонуннарын болҕойуоххайыҥ, истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт үтүө сарданын. Фашизмы утары иккис форум иитинэн Илиҥҥи байыаннай уокурук хамандыырын байыаннай-бэлитиическэй үлэҕэ солбуйааччы, байыаннай-бэлитиическэй салалта салайааччыта генерал-лейтенант Роман Греков Дьокуускайга ыалдьыттаата. Кини анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөр тэриллиилэргэ сырытта, онно үлэни-хамнаһы билистэ. Салайааччыга байыастарга барар таҥаһы-сабы, хаххалыыр сиэккэлэри, тиэхиньикэни көрдөрдүлэр, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо ыытар көмөлөрүн билиһиннэрдилэр. Ол иһигэр дрону салайарга хайдах үөрэтэри эмиэ кэпсээтилэр. Хас биирдии туһан киһи туһаннаах боппуруостары эмиэ биэртэлэтилэр. Бу бар күннэрбэр хайатардаҕына эппиэт баар буолуоҕа диэн генерал бэйэтинэн бигэргэттэ. Онто биһиги тэрийэр бөлөх буоларбыт быһыытынан бу эппиэти туһаннаах дьоннорго тириэрдэр тустаахпыт. Биллэн туран, бу көрсүһүү көннөрү үлэ чэрчитинэн буолбакка, дьон санаатын бөҕөргөтөргө биһиги кыайыыбыт сотору хайаатар даҕаны буолуоҕа диэн эмиэ эр санааны биһи дьоммутугар сэргэбитигэр тириэрдэ кэллэ диэххэ наада. Бу үрдүкү байыаннай округ салалтата уонна биллэн туран хас биирдии региоҥҥа бу маннык ыалдьыт маннык тыҥааһыннаах кэмҥэ кэлэ сылдьарын биһиги улахан убаастабыл уонна республика көмөнтүтүгэр улахан убаастабыл диэн бэлиэтиибит. Ити күн өссө фашизмы утары форум иитинэн Илиҥҥи байыаннай уокурук «Мы есть мы» диэн вокальнай-инструментальнай ансаамбыл кэнсиэрэ буолла. Айар түмсүү байыаннай дьайыы зонатыттан кэлэн дьоро тэрээһини ыытта. Бу бөлөх киэҥник биллэр Хабаровскайга уонна Владивостокка буолбут бэстибээллэргэ элбэхтик кыттыбыта. Ырыаһыттар бойобуой сорудаҕы толоро да сылдьан байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна босхоломмут сирдэр олохтоохторугар анаан кэнсиэртииллэр. Өрөспүүбүлүкэ дьоно эр санаалаах буолуу уонна сомоҕолоһуу тыына иҥпит патриотическай ырыалары истэн дуоһуйдулар. Итинни байыаннай ырыаларга кыра эрдэхпититтэн ньоол кылаастан быһа үөрэннэхпит арааһынай ырыалары барытын оччолорго ырыа да аҕыйах ол да буоллар иһин биир священная война диэн ахалыыта кытта баар этэ былыр оннуттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмнэрбитигэр наар катюшанан улааппыппыт нууччалыы сахалыы переводтаммыт эмиэ баар этэ ону кыра сылдьаммыт наар сахалыытын ыллыыр этибит онтон улаатан баран нууччалыытын ыллыбыт ну киһиэхэ ыччакка күүс-уох бөҕө биэрэр буоллаҕа дии өй-санаа өттүнэн оччолорго. Өрөбүлгэ бырааһынньык күн Дьокуускайга «Знание первые» диэн марафон буолла. «Знание» Россиятааҕы уопсастыба бу тэрээһини дойду бары федеральнай уокуругар ыытар. Ыччат иннигэр ыҥырыылаах ыалдьыттар үгэс буолбут сыаннастар, ситиһиилэр тустарынан уонна да атыны кэпсээтилэр. Марафон былаһааккатыгар судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятеллэр, дойду дьоруойдара, Улахан компаниялар салайааччылара, ситиһиилээх урбаанньыттар, культура уонна искусство маастардара, уһулуччулаах учуонайдар, 80 кэриҥэ спикер баар. Санаттахха, бастакы федеральнай таһымнаах сырдатар марафон 2021 сыллаахха буолбута. Быйылгыны ахсыс төгүлүн ыыттылар. Билии общество историятыгар бастакыдан бу маннык форматта улахан тэрээһин буолан эрэр. Знание первый день федеральный марафон. Бастакытын хас биирдии федеральнай округка маннык марафоннар ыытыллан араас куораттарга буола тураллар. Главнай сыалбыт задачабыт диэн билиҥҥи буола турар информационнай сэрии быыһынан биһиги дьоннорбутун эдэр ыччаппытыгар дьиҥнээх билиигэ тарҕатарбытыгар күүс-көмө буола сылдьаллар. Билиҥҥи кэлбит ыалдьыттарбыт. Сомоҕолоһуу күнүн Юрий Гагарин аатынан культура дьиэтигэр бэлиэтээтилэр. Көрсүһүүгэ Гагаринскай уокурукка олохсуйбут араас омук тоҕуоруста. Маннык тэрээһин Дьокуускайга үгэс быһыытынан ыытыллар. Быйылгы үөрүүлээх көрсүһүүгэ Армения, Грузия, Таджикистан, Узбекистан уонна да атын дойдулар бэрэстэбиитэллэрэ муһуннулар. Сомоҕолоһуу күнүгэр араас күрэх кыайыылаахтарын, көхтөөх кыттааччыларын наҕараадалаатылар. Үөрүүлээх тэрээһин кэнсиэринэн түмүктэннэ. Бу олох сүрүн бырааһынньык дии саныыбын мин. Бу Россия, бу Саха сирин бары омуктара сомоҕолоһууларын күнэ. Онон биһиги буолана бу норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр бары олох биир биир буолуохтаахпыт. Биһи бары Россияҕа олоробут диэммит, биһи бары наһаа доҕордоһон олоробут диэммит бу маннык мероприятиелары ыыталлар. Хасырдаҥы сонуммут итинник тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук, ырыа буолбут хоһооннор диэн сэтинньи сэттэ күнүгэр дьоллоох Дьокуускай куоракка аһымал кэнсиэр ыытыллыаҕа. Бу туһунан биһиэхэ сырдата кэпсии кэллилэр. Көҥүл суруйааччылар союзтарын бэрэссэдээтэлэ Иван Александров, Итиэннэ бэйиэт Көҥүл суруйааччылар союзтарын чилиэнэ Степан Кожуров үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, ырыа буолбут хоһооннор диэн тематтан Иван Парфеньевичка тылы биэрэххэ. Биһиги быһайын көҥүл суруйааччылар союзтара диэн тэрийбиппит. Регистрациялааппын бу Ыстапааны кытта көстөн бараммыт бастаан просто кэпсэтии буолбута. Онтон группалар тэриллибиттэрэ WhatsApp, онно бэйэбит хаастыы дьоннор, алтуоннарытта таккыбыт дьоннор бары мустаммыт араас улуустартан ити инньэ Булуҥтан аҕалаан Булуҥ, Ленскэй, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Чурапчы дьонноро мустаммыт уонча буолан тэриммиппит. Ну, регистрациялаппыппыт. Ол гынан онтон ити биһиги туох тэрилтэбит буоллаҕа диэн общественнай. Мин ити туохтары билэбин. Илии ылааһа диэн мин уруйууларбын сөбүлээн ааҕар дьоннордоохпун хатта илии ылааһа диэн ити сэриигэ сылдьар уолаттарбытыгар таҥас тик олорор. Олор ыҥыран ыҥырбыттар эбиэһэ кэлэҥҥин маннык автографта оҥорор уруйар эрэ кинигэлэргин барытын олоробут диэн. Онтон тиийэн көрбүтүм 4000 биһиги уолаттарбытыгар хибилиҥ туругунан 4000 тахха киһини таҥыннаран ыыппыттар. Ону би хайда бу хантан хачыланааты диэн ону биир да туохха кыттыыппыт диэбиттэрэ. Туох били Гранда. Граңҥа. Ону 2 миллион дуу, миллион дуу хаччыны ылбыттар уонна үксэби дьонтон көмө уонна бэйэбит. Туох да хантан да хаччыта суох бэйэбит ити дууһабытынан дьоммутун кытта бииргэ сылдьар буоламмыт ол тигэ олоробут дииллэр. Вот хамнаһа да туга да суох хаастаах дьоннор. Онно хайдах көмөлөһөбүтүй диэн буолла. Бу Ыстапааҥҥа эттим, бу хойус биһиги общественнай тэрилтэбит, бу дьоннорбута хайдах көмөлөһөбүтүй диэн. Ону Ыстапаан ото да туох-туохха концерт оҥороммут, ону бэйэбит дьонтон умналаабаккабыт, концерт оҥороммут тэрийиэххэ буоллаҕа диэбитэ. Онтон аҕаламмыта бу дьэ сүүрүү-көтүү, концерт хайдах тэрийэбит. Мин вообще билбэт дьыалам. Концерт сылдьыбаппын, театр иҥин диэни билбэппин. Степан Егорович. Степаннаах бэйэлэрэ дьаһайаллар. Степан Егорович концерт туһунан. Оттон биһи ити концерт мин бэйэм народный театр быара суохтан народный театр артыыһабын. Инньэ оттон концеры хайдах тэрийэри иннири маннык оттон иһин удумаҕалата буллаҕым дибэт да. Инньэ гынан бу маннык концерт оҥордохпутуна туох дьон өйөөтөҕүнэ биһиэхэ хаччы киирдээнэ бу уолаттарбытыгар көмө буолуохпутун сөп эбит диэммин бу Уйбааҥҥа инньэ диэн эппитим. Ону бу бэйэбит правлениебыт Саба түһэн көмөлөөн билигин бу хэтинньэһэттэ күнүгэр концерт хаара турар. Бу көҥүл көҥүл суруйааччылар союзтара хүрүн тэрийээччи бар буллаҕа дии. Ол Аха. Концертка кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Хаһан буоларый уонна ханна буоларый? Концертка Айыллаана Люция Бандерова кыттар. Кини иилиир хаҕалыыр. Уоннаттан Намчы Ирина Елена, Марианна Федотова, Намына, Николай Протопопов, Алексей Потапов иһин ити курдук тээбиддэр. Ырыһыттар дьэ. Үчүгэй ырыһыттар. Кусайга ханна буоларый? Дьокуускайга ыытыллар сирэ миэстэтэ ханна? А ити дворец детствоҕа. Киэһэ 5 чаастан. Сэтинньи сэттэ күнүгэр. Сэтинньи сэттэ күнүгэр буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит. Били бу Дьокуускайбыт олохтоохторун, ыалдьыттары барыларын биһи күүтэбит. Долгуйа. Онтон бу ити илии хылааһыгар дьоммутугар таҥастыга олорор дьоҥҥо көмөлөһүҥ, кэлэҥҥит бэйэҕит эмиэ дуойаһын дьонун диэн ыҥырабыт. Иван Афанасьевич бэйэҥ анал байыаннай дьайыы буола турар сиргэ бара сылдьыбытыҥ, ол онтон бэрт кылгастык ахтар буоллахха. Это мин ол суһуоҕа бээтигэр сылдьыбатаҕым Белый медведь диэн тэрилтэ баар. Ол десааттары, оскуолалары игин харабыллыыллар онно охранник быһыытынан бара сылдьыбытым. Үс ый буолбутум. Дьиҥэр ол барыым диэн ити сэрии туохтан аҕаламмытын, иҥин Украина бэйэтин олохтоохторуттан лично бэйэм истэммин көрөн кэлээрибин уонна суруйаарыбын барбытым. Ол ол барыыбыттан бу кинигэ таххыбыта. Дьиҥэр онно Луганскайга эҥин сылдьаммын сэриигэ сылдьар уолаттары көрсүтэлээбитим. Элбэх уолу көрсүбүтүм ээ. Олор хайдах балаһыанньаҕа сэрии буол сылдьалларын эҥин бүтүннүүтүн кэпсээбиттэрэ ону. Бу кинигэ онтон-мантан туохтан интернеттэн иҥин ылыллыбатах кэпсээммэт да дьиҥнээх олохтон ол туохтан сэрии буһаҕаламмытын иҥин хайдах буолбутун бу кинигэттэн ылан ааҕыаххытына. Ханна атыланары хас экземпляр таҕыстай? Это Семик мастер диэн тэрилтэ таһааттарым. 100 тыһыынчаҕа 400, 500 кинигэ таххар. Ити туохха айар айар кыһаларга иҥин атыылана турарым. Это почти бүтэн эрэр буолуохтаах. Уонна ити бу иккис кинигэм халлаатаҕыта диэн уже үһүс кинигэтин бүтэрэн эрэбин. Холобур ити Валерий Попов уола барбыта уолун кытта бииргэ сылдьаары, көрө сылдьаары кини эмиэ бар туохтанан барбыта тэрин окко барбыта гынан атын чааска түбэһэн хаалта. Ол гынан баран иһин биир кинилэр хахалар почти чугас-чугас сылдьаллар. Кинилэр буолуо да кини кэпсиириттэн уонна мин бэйэм биир дойдулаахтарым Харьковынан иҥин сылдьаллар. Олор олор кэпсээннэриттэн уруллубута. Сөп. Өссө биирдэ Иван Егорович кэнсиэргэ дьону эһэргэнин ырыкка ханна буоларын, хастан буоларын, ханнык хаһыска буоларын. Оттон Дьокуускай куорат Фадеева аатынан оҕо дыбарыһыгар киэһэ 5 чаастан сэтинньи сэттэ күнүгэр буолар. Күн күрэшилэрбит сэтинньи сэттис күнүгэр оҕо дыбарыһыгар киэһэ 5 чаастан Илии сылааһа диэн кэнсиэркэ бука барыгытын ыҥырабыт. Ылдьытарбытыгар махтанабыт. Ырыа буолбут хоһооннорго. Мал концертка тиийэн көрүн. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны айар тутар үлэҕит алгыстаах буолун бириэмэбит кылгас. Онон өссө даҕаны ыалдьыттыыр булаарыҥ эһиэхэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Саха сиригэр аан бастакы республикатааҕы 1944 сыллаахха сэттэ кылаастаах оҕо музыкальнай оскуолата арыллыбыта. Быйыл быйыл Иркутскайдааҕы оҕо искусствотын оскуолата 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Оҕо оскуола билиҥҥи үлэтин туһунан билиһи устар бөлөхпүт ыалдьыттаата, билистэ, көрүстэ. Онон көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Аня Ефремова иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын фортепиано кылааһын үөрэнээччитэ. Үс сыллаах үөрэх устата ылбыт билиитинэн, сатабылынан араас таһымнаах тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Дьүөгэтинээн Арина Григорьевалыын инникитин ааттаах-суоллаах музыкант буолар баҕа санаалаахтар. Сыалларын ситиһэр туһуттан фортепианоҕа оонньуур таһымнарын үрдэтээри күнүн ахсын сыралаһаллар. Известной пианисткой, и я знаю, что для этого надо хорошо учиться в музыкальной школе на этой специальности. А еще хочу очень красиво играть, ездить на разные концерты. Чтобы хорошо играть, нужно каждый день заниматься на фортепиано, тренироваться. И даже если каникулы и кружка не будет, то все равно нужно заниматься на фортепиано, тренироваться и тренироваться все выше и выше. Анялаах Арина сотору кэминэн Арассыыйатааҕы күрэххэ кытта барыахтара. Ол туһугар фортепианоҕа оонньуур маастарыстыбаларын иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолатын үбүлүөйүн чэрчитинэн ыытыллар маастар-кылааска ыҥырыылаах преподаватели кытта чочуйаллар. Бүгүҥҥү маастар-кылаас ыҥырыылаах ыалдьыта Елена Михеева Гнесиннэр ааттарынан Россиятааҕы музыка академиятын бүтэрэн кэлэн, үөрэммит оскуолатыгар ахсыс сылын оҕолору музыка аптаах эйгэтигэр уһуйар. Маннык тэрээһиннэр үтүө эрэ өрүттээхтэрин бэлиэтиир. Бу үлэ билиини үллэстэргэ вообще тэриллэр. Допустим, мен Москваҕа айан үөрэнэн баран, бэйэм опытпын атын дьоннорго эмиэ биэрэбин диэбит курдук. Уонна уопсайынан бары иһин биир фортепиано таһымын үрдэтэргэ үлэлии сылдьабыт. Оҕолор өйдүүллэрин гына кинилэргэ кинилэр бэйэлэрин өйдүү тылларынан быһаарыахха наада. Сахалартан бастакы музыканнары кынат анньан көтүппүт иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата быйыл 80 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу бэлиэ сылынан оскуола иһинэн үөрэнээччилэргэ, ону тэҥэ уһуйааччыларга аналлаах Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын уонна Жирков аатынан музыкальнай колледж преподавателлэрэ кыттыылаах бары салааларга маастар-кылаастар, маны таһынан төрөппүттэргэ уонна куорат олохтоохторугар анаан аһаҕас уруоктар ыытыллаллар. Оттон бастатан туран биһиэхэ бу учууталлар биһиги таһыммыт итиннэ үөрэнэн эмиэ үрдүүр. Биһи уопуппутар ити эдэр да буоллар итинник үрдүк таһымнаах учууталлар кэлэн оҕолорбутун таһымнарын үрдэтэллэр уонна оттон самое главное оттон биһиги учууталлар үөрэнэбит уонна таһым преподавательскай бэйэбит таһыммытын үрдэтэбит. 80 сыл устата ааттаах-суоллаах идэтийбит музыканнары, композитордары, искусство деятеллэрин иитэн таһаарбыт иккис нүөмэрдээх оҕо искусствотын оскуолата күн бүгүн үс сүүстэн тахса үөрэнээччилээх сайдар суол устун эрэллээхтик хардыылыыр. Музыка эмтиир, музыка оҕону бары өттүнэн сайыннарар сүдү күүстээх. Сардана Худогизова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Сахабыт сиригэр ини-бии Куриловтары билбэт киһи арааһа суоҕа буолуо. Бары өттүнэн талааннаах дьон буола үүнэллэригэр, төрөөбүт дьүкэгиир норуоттарын өрө туталларыгар кинилэр ийэлэрэ Анна Васильевна улахан оруоллаах. Бырааттыы Куриловтар уонна ийэлэрэ Анна Васильевна туһунан кэлэр материалга көрүөх. Үтүө сарсырданнан күндү көрөөччүлэр, мин Вера Никифоровабын, Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Биһи көмүс пуондабытыгар хотугу кыраайга олорор хорсун хоодуот норуоттары, тайҕаҕа, туундараҕа элбэх бултаах-алтаах, мэччирэҥнээх сирдэри көрдөрөр киинэ видеодокуменнар харалла сыталлар. Ол курдук режиссер Галина Раевская уонна журналист Наталья Дмитриева 1982 сыллаахха устубут Алаһыай дьүкүгүрдэриттэн төрүттээх Куриловтар дьиэ кэргэттэрин туһунан киинэтэ буолар. Бу түгэҥҥэ биһи көрөбүт Куриловтар төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин-уоттарын Аллараа Халыма улууһун Андрюшкина нэһилиэгин, ини-бии Куриловтар бары өттүннэгиттэр талааннаах, бэлэрин чүкэгиир норуоттарын аар-саарга аатырдыбыт дьон ийэлэрэ Анна Васильевна Курилова көһө сылдьар табаһыттар олохторун бэйэтинэн билбитэ. Кинини Андрюшкинаҕа олорор дьону бастаан суруйааччылар ийэлэрэ диэн ааттыыллара. Анна Васильевна сайаҕас дууһатын тулалыыр эйгэтэ, төрөөбүт дойдутун абылаҥнаах айылҕата байытара, ону ырыа гынан ыллыыра, бараммат уус-уран тыллаах элбэх эгэлгэ устуоруйаны оҕолоругар кэпсиирэ. Ийэлэрин ырыатын историяларын истэ улааппыт үс уола үһүөн СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбуттара. Улахан уола Сэмэн Курилов дьүкэгиир норуотун бастакы суруйааччыта. Кини кэпсээннэригэр төрөөбүт норуота ыраахтааҕы олоҕор хайдах ыараханнык олорбутун, сэбиэскэй былаас саҥа олоҕу Халымаҕа аҕалбытын көрдөрөр. Ойуунскай бириэмэтин лауреата Семен Николаевич Курилов Дьүкэгиир норуота үйэлэр тухары сүтүө суохтаах өйдөбүлүн кэпсээннэригэр, номохторугар, остуоруйаларыгар дьикти күүстээхтик бэриллибитин суруйан хаалларбыт. Саха театрын сценатыгар Туундара дьоно диэн Сэмэн Курилов айымньытыгар олоҕуран испэктээк хас да сыл ситиһиилээхтик буолан ааспыта. Кини үгүс кинигэлэрин быраата Николай Курилов дьуһуйан уруһуйдаабыта. Иккис уол Гаврил Курилов Аулуруадо дьүкэгир учуонай-лингвиһэ, этнограф, суруйааччы, уопсастыбаннай деятель, бастакы дьүкэгир букубаарын ааптара. Анна Васильевна кыра уола Николай Курилов биллэр график худуоһунньук, кинини саха аатырбыт худуоһунньуктара Афанасий Осипов, Михаил Лукин хотугу сир кэрэтин хоһуйа хартыыналарын таба көрөн талааннаах худуоһунньукка инники айар-тутар үлэтигэр күүс-көмө буолбуттара. Николай Курилов СССР худуоһунньуктарын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, прозаик. Анна Васильевна төһө да ыарахан олохтоох буоллар, онтон чаҕыйан турбакка, улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна, аһыныгас сүрэхтээх, дириҥ өйдөөх, дьон-сэргэ мэлдьи тардыһар киһитэ этэ. Дьүкэкир омукка хас биирдии киһиэхэ оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Тоҕо диэтэххэ, өлбүт киһи дууһата иккистээн саҥа төрөөбүт оҕо дууһатыгар киирэр диэн итэҕэллээхтэр эбит. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ киһиэхэ үтүө сыһыан, бастыҥ хаачыстыбалар бэриллэн, ини-бии Куриловтар ис туруктара сайдан, айар куттар уһуктубутун төрүөтэ буолар. Дьүкэгир омук Хотугу Азияҕа саамай түҥ былыргы омугунан биллэр. Учуонайдар кинилэри хотугу сиргэ бастакыннан олохсуйбуттарын баһаарбыттара. Куриловтар бэйэлэрэ айымньыларынан саха сирин литературатын уонна искусствотын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбиттэрэ. Саха сирин историятын биһигини кытта үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй историческай, сэдэх киинэ докуменнары көрөн ааһыаххытын сөп. Кинохроник Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Көрсүөххэ диэри. Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитигэр, сонуннаргытыгар киирэбит. Ол курдук, Кэбээйи улууһун Куокуй нэһилиэгэр Сомоҕолоһуу күнүгэр анаан күүлэй муҥха буолан ааста. Муҥхаҕа нэһилиэк дьоно-сэргэтэ көхтөөхтүк кытынна. Аҕам саастаах кыттааччы Серафим Гуляев, эдэр кыттааччы Дархан Азаров буолла. Оҕолорго, дьахталларга араас оонньуулар, эстафеталар ыытылыннылар. Эбэбит барахсан күөх боллоҕоттон күндүлээтэ. Сонуннарга анаан Полина Борисова диэн Полина Борисова баһасыарда үрдээх үчүгэйдик хаартыскалаан бу хонунун үллэстэр. Кырдьык бу курдукка сылуус нэһилиэк аайы билигин муҥха кэмэ эбэни тардаллар уонна атын көө боллох дьэ көмүс хатырыктааҕынан бу курдук эмиэ күндүлүөхтүн диэбит биһиги. Чахчы даҕаны Кэбээйи улууһу аар-саарга хопто күрдьэх саҕа халта тутуллар хаһалаах хоботунан аатырар. Хаартыскаларга биһи көрөбүт. Чахчы бу этиини чахчы туоһулуур хаартыскалар диэххэ наада. Ол иһин соболоро да улахан уонна дьону эһэргэтэ даҕаны көрдөххө көхтөөх байтык Уонна быттар быһылар. наһаа үчүгэйдик бу сиэр туом барыта тутуһуллан, алгыстанан барар эмиэ кэрэхсэнэр дии. Маннык да болуктаах буоллаҕа дии. Сөп, онно күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ ити курдук сонуннаргытыттан үллэстэ олоруоххутун сөп. Онтон итиэннэ Сэргэлээхтэн кынаттанан диэн саха салаата тэриллибитэ 65 сылыгар аналлаах кэнсиэргэ Сылдьыаххытын сөп, ол курдук сэтинньи 11 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр Сэргэлээхтэн кынаттанан диэн бэрт сэргэх саха салата тэриллибитэ 65 сылырыналаах кэнсиэр буллара турар билиэттэр муос сыһырыга атыланалар, онон выпускниктар саха салатыгар үөрэммит дьон-сэргэ бука бары бу концертка сылдьаргытыгар ыҥырабыт. Итиэннэ Хаптаҕай нэһилиэгин Сандаара вокальнай ансаамбыл тэриллибитэ 25 сылын туолар юбилейдаах кэнсиэри үрдүк таһымҥа ааста. Ырыа куттаах эдэр кыргыттар ол саҕана билигин далбар хотуттар ыал ийэлэрэ, эбээлэрэ түмсэн ыллаабыттара номнуо 25 сыла. 25 сыл ансаамбылы салайан кэллэ Давыдова Прасковья Афанасьевна. Ансаамбыл элбэх күрэхтэр лауреаттара, дипломнара, Сандааралары ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн туран өссө да кэрэ ырыаларгытынан дьону кэрэҕэ үтүөҕэ угуйа тураргытыгар баҕарабыт. Хаптаҕайтан Кустук студия баһасыар да сонунун үллэстэр көрөргө кырдьык астык, наһаа үчүгэй бу курдук ырыаны, үҥкүүнү төрдүттэн тутар биһиги көрөөччүлэрбитигэр биһиги эмиэ истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу ырыа үҥкүү баарын тухары олохпут эмиэ сырдык, чэпчэки, буолуо турдаҕа. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. 8914 279 22 62 нүмергэ эһиги бу курдук сонуннаргытын, истин илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа сиригэр туох ханна сабааннах хабааннах сонуннар бааларын хаартыскалары эһиги харса хуохуллес толоруоххутун сөп. Аха. Оннотон студияҕа бу саҥа чаас кэннэ биһиги ыалдьыттарбытын эмиэ көрсүөхпүт, биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын сэргиэхпит. Онон бу тиһасырданы биһигинниин тэҥҥэ бииргэ саҕалаан диэн ыҥырабыт. Этэн баран аҕарыйахынина, көрөн баран чыпчылайахынина хайы үйэҕэ биир чааспыт устан ааһа оҕуста, күндүгүрээччилэр бүтэ сатаҕына биһигиннин биир чаас бииргэ булун, үүттээх чэйгитин оҥостун, кофеҕытын оҥостун уонна саҥа күн биэриини астына дуһуйа көрүҥ. Чэбдик салгыннаах өссө биир кэрэ күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн алтынньы сэтинньи сэтинньи 5 күнү нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, ол эбэтэр ханыы күн буолар. Онон күндүгүрәшләбит бүгүн күнгү тэһиэхэ хаятар даҕаны түбүктээх, кыйылаах, хотуулаах, таһарылаах буоллун диэн алгыс тылбытынан ыыппыт. Аха, онно тиэнэ биһиэхэ биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит интэриэһинэй сюжеттарын, интэриэһинэй ыалдьыттарга кэпсэтиилэр баар буолуохтара диэн эрэннэрэбит. Үрүҥ күнтэн үөрэр, олох кэрэтин уһансар өссө биир кэрэ күнүүмүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэҕэ ситиһиини үөрүүнэр аҕалыахтын уонна салгыы күн-дьыл туругун кытары билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн астырдал чачааска киин улуустарга сүрбаҕыс күнүһүн сүрбэ градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ 19, күнүһүн сүрбэ 3 градус тымныы буолуоҕа, соҕуруу улуустарга хасырдалта чааска 12, күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан хассардалтаҕа 15, күнүһүн 18 градус тымныы, Өлүнэ тардыытынан хассардалтаҕа сүүрбэ, күнүһүн 45 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга Хүрбэ 2, күнүһүн 18 градус тымныы, Халыман Дигир улуустарыгар 15, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга хасырдалта чааска 106 градус тымныы, күнүһүн 38 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулар улуустарга 16, күнүһүн 27 градус тымныы. Туймаадаҕа дьолоох Дьугушу куораппытыгар сырдалта чааска 101 градус тымныы салгын баттаһана 763 мм тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн Хөкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 100 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Сойбот сонуннары биир манныгынан тиэрдэр республика сүрүн сонуннарын болҕойуох. Үтүө эфирге республика сонуннара. Саха сиригэр сэтинньи маҥнайгы күнүттэн уу суолларыгар куттала суох муус диэн ыйы биллэрдилэр. Тустаах үлэни ситэ тоҥо илик мууска тахсары сэрэтэр инниттэн ыыталлар. Ол итинэн киин куорат уу эбиэктэрин тохтобула суох кэтиэхтэрэ. Сомоҕолоһуу күнүн көрсө Россия социальнай пуондатын Саха сиринээҕи салаата биһиги күүспүт сомоҕоҕо диэн бүтүн дойдутааҕы аахсыйаҕа кытынна. Пуонда үлэһиттэрэ бары түмсэн, араас омук национальнай таҥаһын кэтэн, дойду өрөгөйүн ырыатын киэн тутта толордулар. Аахсыйаҕа тэрилтэ улуустарга салаалара туора турбакка видео-сибээс нөҥүө холбонон эмиэ кыттыстылар. Биһиги дойдубутугар олорор араас омуктар таҥастарын таҥнан бу күнү атаарарга былааннанан бэлиэтээн былааннанан кэлэн турабыт. Онтон бу мин кэтэн турар көстүүмүм эбээн норуотун көстүүмэ бу булчут киһи көстүүмэ диэн онон мин бүгүн бу маннык көстүүмнээх кэлэн турабын. Ону таһынан биһиэхэ бааллар тувиннар, биһиэхэ бааллар буряттар. Бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн 14 сааһын туолбут оҕолорго пааспар туттардылар. Маннык тэрээһин киин куоракка Ленскэйгэ уонна Өлүөхүмэҕэ ыытылынна. Бастакы уонна суолталаах докумуону барыта 35 оҕо ылла. Санаттахха мин докумуоннарым киин хас ый ахсын Судаарыстыбаннай бырааһынньыктарга сөп түбэһиннэрэн пааспары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарар. Онно анаан баҕалаахтар киин офиска тиийэн сайабылыанньа биэрэллэр. Онтон аныгыскы ыйга бу сылы түмүктүүр тэрээһин Россия Конституциятын күнүгэр ананан, ахсынньы 14 күнүгэр смарт-библиотекаҕа буолуоҕа. Улахан оҕобут 14 сааһын туолан пааспарын ылар күнүгэр бу МФЦ уонна МВД маннык тэрээһин тэрийэллэрэ олус үчүгэй эбит. Торжественное вручение диэн МФЦ үлэһиттэрэ чуобаатык быһааран биэрбиттэрэ. Ол быһааран биэрбиттэригэр торжественно ылыахпытын баҕарабыт диэн эппиппитигэр кинилэр биһигитини испиэһэккэ киллэрэн бу күҥҥэ торжественно туттараннар үөрэн-көнөн турабыт. Бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар улахан этнографическай дьыктаан үлэтин саҕалаата. Сомоҕолоһуу күнүн иитинэн араас былаһаакканан билиини тургутуохтара. Этно-дьыктаан уопсайа 30 ыйытыыттан турар. Итинтэн сүүрбэтэ Россия, хаалбыт 10 ыйытык Саха сиригэр сыһыаннаах. Сорудаҕы барытын сөпкө толордоххо 100 баалы ааҕаллар. Ааспыт сылга дойду 89 регионуттан уонна 228 тас дойдуттан уопсайа 3 миллион 148 тыһыынча киһи билиитин тургуппут. Бу этнографическай диктаҥҥа холобур азах ыарахан вопростар. Холобур мен текстин көрдүм. Вопростары ыарахантар. Бу буоллаҕына биһи. Куттаммакка бу вопростарга эппиэттии хатыахтаахпыт, билбэппитин буоллана кэнники билэ хатыахтаахпыт. Ол иһин ыытыллар бу диктант. Холобур, бу 2000 2 сэтинньи 2 күнүттэн саҕалаан сэтинньи 8 күнүгэр дылы буолар. Биһи интернекка эппиэттиэхпитин сөп, бу площадкаларга буолар. Онон буоллаҕына бу дьону интириэһиргэтэр үлэ. Саха сирин спортсменнара пауэрлифтиҥҥа буолаары турар Уһук Илин чемпионатыгар бэлэмнэнэллэр. Турнир троеборье уонна классическай троеборье көрүҥүнэн сэтинньи ый бүтүүтэ Владивосток куоракка ыытыллыа. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ биллэр спортсменнар, чемпионнар итиэннэ Россия, Европа уонна аан дойду рекордсменнара мустуохтара. Онтон Дьокуускай куорат аатыттан барыта 9 спортсмен кыттыаҕа. Бэлиэтиир буллахха бу спорт көрүҥэ кэлиҥҥи сылларга Саха сирин үрдүнэн киэҥник биллэн, дьарыктанар атлет ахсаана элбиир. Онтон бэлэмнэнии үчүгэй бара турар. Бу спорт комплекс модун салалтатыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу биһи көрүҥмүтүгэр эппиэттэһэр тренажердарга дьарыктанарбытыгар снарядтарбыт тиэхэ да оттон туохха эппиэттэһэр в смысле биһи ФПР вот IPF көрүҥэр пауэрлифтинга ровно болар. Бу чааска сонуммут итинник үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ ситиһилээх буоллун. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги күнү устата саха телевидениетин кытары бииргэ буолуун, сойбат сонуннары, интэриэһинэй биэриилэри көрүн диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон бүгүҥкү үҥгүтүн эһиэхэ былааннаргытыгар, торумнургутугар сулустарбыт тугу билгилииллэри көмөлөһүөхтэрэ көрүөххэйиҥ гороскоп. Хой, барыта санаа хоту барыа, эрээри бэйэҕэ сири таһынан эрэлиҥ дьыалаларгын атахтыан сөп. Эбээһинэстэри толорбот буолуу сөбүлэҥи кэһии соччото суох түмүккэ тиэрдэрин өйдүөххэ наада. Улахан хардыы оҥоруох иннинэ сүүстэ толкуйдаа, анааран көр. Бу кэмҥэ сыыһа-халты туттар сатаммат. Оҕус, тулууру күүһүрдэргэ уолдьаспыт. Хара маҥнайгыттан барыта бары сатанан испэт, дьон эйигин өйдөөбөт, үлэ таһаарыыта суох түгэннэр үксээбиттэр. Бу барыта кыайыыга тиэрдэр суол тургутуулара буолар. Билигин оҕуннаххына барытыттан матар куталлааххын, онон санааҕын түмэн, инниҥ диэки кимэн киирэн ис. Игирэлэр, дьыалаларгын сааһылыырга табыгастаах күн, ситэ оҥорботох сорудаххын ситэриэҥ, эрдэ тахсыбыт сыыһалары көннөрүөҥ. Болҕомтолоох буолууҥ көтөр кынатыҥ, кытаатан бу туруккун күн устатыгар илдьэ сырыт, үгүс ситиһиилэри аҕалар чинчилээх. Араак, Бүгүн оҥоруохтааххын сарсыҥҥыга көһөрүмэ, эрдэ былааннаабыккынааҕар быдан элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Туһалаах билсиһиилэр саҥаны айарга төһүү күүс буолуохтара. Хахай, хобу-сиби тарҕатааччылартан дьалты тутун, туох да үчүгэйи аҕалыа суохтара, бүтэһигэр бэйэҕин улуу хобуоччу диэн тыллаан биэриэхтэрэ. Дьээбэлиир түгэннэригэр наһаа чугастык ылынан кыыһырыма, күлэн эрэ кэбис. Кыыс, буола турар түгэн былааннаргын ыһан кэбиһэр чинчилээх, Онно соһуйан туран хаалыма, сүүрээҥҥэ киирэн түгэни баҕаҥ хоту салай. Үлэттэн аралдьытааччы үгүс буолуоҕа, онтон сылтаан ыһыллыаххын сөп. Сороҕор кытаанахсыйан ылар булгуччу мөкү өрүт буолбатах. Ыйааһын. Сэрэйэн көрөр дьоҕуруҥ бүгүн элбэхтик көмөлөһүө. Ордук дьоннуун кэпсэтэргэ, алтыһарга, санааны үллэстэргэ. Баары этэртэн куттаныма, өйөөччүлэр аттыгар туруохтара. Хайа да түгэҥҥэ тус интэриэскин көмүскүүрүҥ тоҕоостоох. Скорпион. Түгэнтэн үчүгэйин табан ылан дуоһуйууну ыл, оччоҕо биирдэ тулалыыр эйгэҥ хайдахтаах кэрэтин өйдөөн көрүөҥ. Киһи үйэтин тухары үөрэнэр, онон саҥаны ылынарга мэлдьи аһаҕас буол. Охчут, эн тылыҥ итэҕэтиилээх, үгүс дьону биир сиргэ түмэр дьикти күүстээх. Бу дьоҕургун сайыннардаххына ыраатыыһыккын. Бүгүн ону көрдөрөргө көмүс түгэн тосхойуо. Чубуку, бүгүн дьон хараҕар ордук кирэтийэн көстүөҥ. Тутта-хапта сылдьарыҥ, эйэҕэс мичээриҥ, Көрбүт эрэ киһини сөхтөрүө, манньытыа. Күн иккис аҥаарыгар өр сыл сүгэһэр тэҥэ буола сылдьыбыт боппуруос быһаарыллан, дьолу аҕалыа. Күрүлгэн, толкуйа суох хардыылар, ыксал-тиэтэл, көннөрөргө уустук сыыһаларга тиэрдэр кутталлаахтар. Бу күн бэйэ санаатын этинии улахан туһаны аҕалыа суоҕа, онон кэмигэр саҥарбат ордук. Харчыгар болҕомтолоох буол, элбэх сууммаҕа атыылаһыы саҥа кыһалҕалары аҕалыан сөп. Балыктар, эрдэ кэтэспэтэх түгэннэриҥ үүнэллэригэр бэлэм буол. Дуогабар түһэрсиитэ үгүс сыраны эрэйэр. Илии баттаһыах иннинэ тус интэриэскин көмүскээ, эрдэ бэринимэ. Бүгүн үлэлээбитиҥ түмүгэ кэнэҕэскитин үтүмэн ситиһиилэргэ тиэрдиэҕэ. Үлэ таһаарыылаах буолуо, онон кытаат. Тэттик сонуннарбытын саҕалыыбыт. Ол курдук косплеер Аял Федоров командата Молния Маккуин инсталляцияны оҥорбутун социальнай ситимҥэ көрдөрдө. Өссө биир ураты үлэ үлэбит чаҕылхай коллекциялары хаҥаттан тачка ойуулук бары сүгүрүйээччилэрин үөрдүөҕэ диэн Аял Федоров бэлиэтиир. Чахчы даҕаны маннык тарбаҕар талааннаах дьоҕурдаах дьон баара бу биһиги дьоммут дьону сэргэбитин дьоммутун сэргэбитин үөрдэр сэргэхситэр диэххэ наада. Астык-астык, Молния Маккуин мин биир эмиэ сөбүлүүр бу дьоруойум буолар. Тачки ойуулугу биир бэйэм наһаа эмиэ сөбүлээн көрөбүн. Онон дьэ кырдьык астык инсталляция буолбут. Оттон Дьоппуон омуга тугу сатаабатаҕай, тугу айбатаҕай? Бу сырыыга кинилэр кыһыҥҥы сылаас иһэ суох пуховигы айбыттар. Арай көрдөххө үрдэриллибит хаһыатчык да курдук буоллар, бу өйдөөх материалтан тигилиннэ диэн бэлиэтииллэр. Айааччылар этэллэринэн, бу куртка кыһыҥҥы тымныыны холкутук тулуйар кыахтаах эбит. Ураты материал күн уотуттан сылыйан баран кэттэххэ 20 градуска тиийэ сылаас температураны тутар айылгылаах эбит. Дьэ, дьикти, дьиибэ, арай киһи бу маннык хаартыска нөҥүө көрө олорон итэҕэйимиэх курдук дии. Итинник курканы кэтин этэ да. О, мен кэтиэм оҕо этэ. Курдары Алапаантан оҥоһуллубут курдук итэҕэйдэҕэр көрдөххө. Ону дьэ рынокка оттон атыыга тахсыбыт дииллэр Японияҕа. Онтон бу аан дойду үрдүнэн онтон тарханары дуһуоҕа дуу. Хайа буолар оттон биһиги куркалар оттон барытын хаха хэтэгэр бэрэбиэркэлиэххэ наада барытын. Тоойторготтон манна хаамай тымныы бултаҕач. Маннык 6 градуһа тулуйар тымныы куркалар аныгы куркалар кэллэхтэринэ хайа буоларыттан Дьэ, оннугу айдахтарына биһиги этэттик хонуммутугар биир бастакынан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит тэттик хонорбутун баран түмүктүүбүт. Тиэнэ биһиэхэ интернет ситиммитигэр илдьик кэлэр. Ол курдук урут-уруккаттан сэтинньи ый саҕаланна да саха ыала муус идэһэ түбүгэр киирэллэр. Кыһын ыраас уу иһэллэригэр муус хаһааналлар. Хаһааналлар лесной Туос быйыл эмиэ үгэс буолбутунан кырдьаҕастарга муус аҕалтардыбыт диэбиттэр. Ол курдук түөлбэҕэ үс доруобуйатынан хааччахтаах ыалбытыгар үс анал байыаннай дьыала кыттыылаахтарыгар дьиэ кэргэттэригэр олохтоох дьаһалта муус аҕалбыта. Уонна биһиги түөлбэ кырдьаҕас ыалларыгар уопсайа 10 ыалга аҥарга ол эбэтэр Биир массыына муус билигин 5000 буолан турар буоллаҕына, 2,5 тыһыынчаҕа бэйэлэрэ уйуналлар уонна түөлбэ уйунан муус тиэттэрбиттэр. Диэн бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин лесной туос олоҕуттан сонуну үллэстэллэр. Ити курдук биһиэхэ сонуннаргытын, илдьиттэргитин, тыа сириттэн туох ханнык хабааннаах сонуннары муҥхаттан, идэһэттэн, муус ылыттан эһиги хапсаларгытын харса суох барыаххытын сөп. Күндү саҥа күн биэрэни көрөҕүт, биһигинниин бииргэ буолун, ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыарда уһукта биэрээт, хамнанан эти-сиини уһугуннарар, дьэ кырдьык бу кофетааҕар ордук киһиэхэ туһалаах дииллэр дии. Хасыдаан дьарыктаҕым ду. Сырда, ото бин хаска туробут дии, хасыда 4 чааска туробун дии, онон турдахпына махтал диэбит курдук буолааччы. Онтон көннөрү күҥҥэ холобур тоҕустаан ин үлэлиир буоллахпына дьонно хамнаныахпын сөп. Маннык төбөбүн, маннык иин хамнатыахпын сөп. Оннуттан кыратык маннык хамнаныылары оҥоробун. Антон хасырдаттан наһаа аһары бэйэбин оннук ноҕурускалаабаппын дьиҥэр хэп. Ол иһин буллаҕына мин йоганан дьарыктанар буоламмын, йогаттан чэпчэки хамнаныылары оҥоробун. Хэп. Билигин оннук биир чэпчэки хамнаныылары эһиэхэ көрдөрүөхпүт, күндү көрөөччүлэрбит тэҥҥэ оҥорсун диэн ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, мин Анастасия Корнилова, йогаҕа уһуйааччыбын. Ордук улахан нагрузка киһи сиһигэр, тоноҕоһугар олорордоҕуна буолар. Билэргит курдук биһи бары олоробут, билигин эмиэ олороҕут, экран иннигэр миигин кытта тэҥҥэ оҥоруохха. Бастатан туран, олоппос дуу, диван дуу кытыытыгар олоробут. Олор седалищные кости диэн. Седалищные кости манна уҥуохтар бааллар, онтукпутун чувствуйдаан, үөһэ аллара тыынан осознанно олордубут. Маннык сискит, искит тардыстыбат буоллаҕа үөһэ тардабыт төбөбүтүнэн уонна билигин агдакабытын араарыахпыт. Тэҥҥэ оҥоруоххайын. Хаҥас илиигитин тааскытыгар уурун, уҥа илиигитин кэтэххитигэр. Ханныбытын түһэрдибит уонна үөһэ аллараа тыынныбыт бастаан үөһэ аллара до выдох. Уонна үстэ хатылыахпыт миигин кытта. Бардыбыт, үөһэ тыынныбыт. Уларыттыбыт илиибитин, уҥа илиибитин тааспытыгар, хаҥас илиибитин кэтэхпитигэр, ханныбытын түһэрдибит, өрө таттыбыт, тэтээбитин оройбутунан уонна үөһээ тыынан баран Төҥүннүбүт. Олоро түһүн, мин билигин туох сыыһан оҥороргутун кэпсиэҕим. Холобура, эһиги бараргытыгар төбөҕүт маннык баран хаалыан син. Төбөҕүтүнэн уһуу-уһуу барыахтааххыт, оччоҕо быдакаларгыт арахсаллара улаатан биэрэр. Өссө биир сыыһа эһиги буллаҕына маннык хаҥас тики барарга уҥа өттүгүтүн маннык охтоору гыммыт курдук гыныаххытын сөп. Ону тааспытын ыарахан оҥоробут, оччоҕуна быдакабыт өссө ыраах буолуоҕа. Ити же курдук өссө биир сыыһа буллаҕына олоппоско лаппыччы олорбоппут, олоппоспут кытыытыгар кэлэн биэрэбит уонна манна уҥуохтардаахпыт седалищные кости диэн ол онно олорон баран үөһээ тардыстабыт, танныбытын кэҥэтэбит, уонна тоноҕоспутун үөһээ таһааран, тыыммытын үөһээ аллараа тыынан бэйэбитин эппитин, хааммытын, сүүрбүтүн чувствуйдуохтаахпыт. Маны күҥҥэ хас күн аайы оҥоруохха иһин үстэ хатылааһынтан бэйэҕитин туруккутун кэтэнэн көрөн баран элбэтиэххитин син. Киһи олорор элбэх, маны олоппоско диваҥҥа эрэ олорон эрэ буолбакка үлэлии олорон манныгы мин самолетка игин олорон туттааччыбын. Чэгиэн эти-хааны, чөл өйү. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө даҕанаттан дьарыктанан бараммыт аны биһиги чэй диэхтээхпит. Онон билигин Адыана Охлопкова диэн саха салаатын үһүс курсун устудьуона бэрт сэргэх уонна бэрт минньигэс бичиэнньэ астыырын көрүөххэйиҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит тускутугар туһанын. Ити хасадынан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүн устудьуон печеньетин астыахпыт. Биһиэхэ наада 100 грамм арыы, 200 грамм саахар, биир сымыыт уонна киэргэтэрбитигэр барыанньа уонна шоколад. Бастатан туран биһиги арыыбытын ылабыт уонна манна кутабыт. Онтон бу арыыбытыгар сахарнай пудрабытын кутабыт. Онно үчүгэйдик буккуйабыт. Арыыбыт уонна сахарнай пудрабыт биир тэҥ буолуор дылы буккуйабыт, ол кэнниттэн биир сымыыт кутабыт. Дьонно барыта биир тэҥ буолбутун кэнниттэн бурдукпутун кутабыт. Бурдугу кыра-кыралаан кутуохха наада. Бастаан аҕарын кутан баран, үчүгэйдик буккуйабыт. Онно үчүгэй амтан онно сыт биэрэр гына кыратык ванильный сахар кутуохха сөп. Чэ, арыы кытааппытын кэнниттэн бүтэһик бурдукпут тугун кутабыт, онно уже илиибитинэн буккуйабыт. Бу курдук тиэстэбит илиибитигэр сыстыбат уонна кытаанах буолбутун кэнниттэн биһи үрдүн мүөтэ холодильникка угабыт. Холодильниктан тиэстэбитин хостоотубут уонна билигин үчүгэйдик имитэбит. Тиэстэ эмиһэ биир сантиметр курдук буолуохтаах. Араас формачкалар баар буоллахтарына маннык араас форманан туттуоххутун сөп. Бу курдук табыллыбыт туохтарбытын ылабыт уонна специальнай пергаментнай бумагалаах противнитыгар уурабыт. Харах форматын курдук баттаан биэрэбит. Хайаҕастарга бараньыалтан кутабыт. Кыра-кыралаан. Мантайбытын ылабыт уонна духовкаҕа 180 градуска 10 мүнүүтэҕэ угабыт. Печеньеби буһар кэмигэр билигин хакылааппытын ууллара сылдьыахпын сөп. Печеньеби буста, билигин буллаҕына печеньебитин хостуохпут. Маннык араас сирэй быһыылаах оҥоруохха сөп. Маннык болобут. Олох уруһуйдуубут. Биһиэхэ маннык печенье табылынналар минньигэстик аһаан. Үчүгэй минньигэстик аһаан диибит. Оттон Сахабыт сиригэр ини-бии Куриловтары билбэт киһи диэн бука суоҕа буолуо. Бары өттүнэн талааннаах дьон буола үүнэллэригэр, төрөөбүт дьүкэйгиир норуоттарын өрө туталларыгар кинилэр ийэлэрэ Анна Васильевна улахан оруоллаах. Бырааттыы Куриловтар уонна ийэлэрэ Анна Васильевна туһунан Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа көрүөх. Үтүө сарсырданнан күндү көрөөччүлэр, мин Вера Никифоровабын, Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Биһи көмүс пуондабытыгар хотугу кыраайга олорор хорсун хоодуот норуоттары, тайҕаҕа, туундараҕа элбэх бултаах-алтаах, мэччирэҥнээх сирдэри көрдөрөр киинэ видеодокуменнар харалла сыталлар. Ол курдук режиссер Галина Раевская уонна журналист Наталья Дмитриева 1982 сыллаахха устубут Алаһыай дьөкүгүрдэриттэн төрүттээх Куриловтар дьиэ кэргэттэрин туһунан киинэтэ буолар. Бу түгэҥҥэ биһи көрөбүт Куриловтар төрөөбүт-үөскээбит сирдэрин-уоттарын Аллараа Халыма улууһун Андрюшкина нэһилиэгин, Ини-бии Куриловтар бары өттүннэгиттэр талааннаах, бэлэрин Чүкэгиир норуоттарын аар-саарга аатырдыбыт дьон ийэлэрэ Анна Васильевна Курилова көһө сылдьар табаһыттар олохторун бэйэтинэн билбитэ. Кинини Андрюшкинаҕа олорор дьону бастаан суруйааччылар ийэлэрэ диэн ааттыыллара. Анна Васильевна сайаҕас дууһатын тулалыыр эйгэтэ, төрөөбүт дойдутун абылаҥнаах айылҕата байытара, ону ырыа гынан ыллыыра, бараммат уус-уран тыллаах элбэх эгэлгэ устуоруйаны оҕолоругар кэпсиирэ. Ийэлэрин ырыатын историяларын истэ улааппыт үс уола үһүөн СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбуттара. Улахан уола Сэмэн Курилов Дьүкэгиир норуотун бастакы суруйааччыта. Кини кэпсээннэригэр төрөөбүт норуоту ыраахтааҕы олоҕор хайдах ыараханнык олорбутун, сэбиэскэй былаас саҥа олоҕу Халымаҕа аҕалбытын көрдөрөр. Ойуунскай бириэмэтин лауреата Семен Николаевич Курилов Дьүкэгиир норуота үйэлэр тухары сүтүө суохтаах өйдөбүлүн кэпсээннэригэр, номохторугар, остуоруйаларыгар дьикти күүстээхтик бэриллибитин суруйан хаалларбыт. Саха театрын сыанатыгар Туундара дьоно диэн Сэмэн Курилов айымньытыгар олоҕуран испэктээк хас да сыл ситиһиилээхтик буолан ааспыта. Кини үгүс кинигэлэрин быраата Николай Курилов дьуһуйан уруһуйдаабыта. Иккис уол Гаврил Курилов Аулуруадо дьүкэгир учуонай-лингвиһэ, этнограф, суруйааччы, уопсастыбаннай деятель, бастакы дьүкэгир букубаарын ааптара. Анна Васильевна кыра уола Николай Курилов биллэр график худуоһунньук. Кинини саха аатырбыт худуоһунньуктара Афанасий Осипов, Михаил Лукин хотугу сир кэрэтин хоһуйа хартыыналарын таба көрөн талааннаах худуоһунньукка инники айар-тутар үлэтигэр күүс-көмө буолбуттара. Николай Курилов СССР худуоһунньуктарын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, прозаик. Анна Васильевна төһө да ыарахан олохтоох буоллар, онтон чаҕыйан турбакка, улахан дьиэ кэргэн далбар хотуна, аһыныгас сүрэхтээх, дириҥ өйдөөх, дьон-сэргэ мэлдьи тардыһар киһитэ этэ. Дьүкэкир омукка хас биирдии киһиэхэ оҕотуттан кырдьаҕаһыгар тиийэ убаастабыллаахтык сыһыаннаһаллар. Тоҕо диэтэххэ өлбүт киһи дууһата иккистээн саҥа төрөөбүт оҕо дууһатыгар киирэр диэн итэҕэллээхтэр эбит. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ киһиэхэ үтүө сыһыан, бастыҥ хаачыстыбалар бэриллэн, ини-бии Куриловтар ис туруктара сайдан, айар куттар уһуктубутун төрүөтэ буолар. Дьүкэгир омук Хотугу Азияҕа саамай түҥ былыргы омугунан биллэр. Учуонайдар кинилэри хотугу сиргэ бастакыннан олохсуйбуттарын баһаарбыттара. Куриловтар бэйэлэрэ айымньыларынан саха сирин литературатын уонна искусствотын сайдыытыгар сүҥкэн кылааттарын киллэрбиттэрэ. Саха сирин историятын биһигини кытта үөрэтиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй историческай, сэдэх киинэ докуменнары көрөн ааһыаххытын сөп. Кинохроник Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Көрсүөххэ диэри. Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт. Бэрт туһалаах түгэн кэрэһитэ диэн рубриканы көрүҥ, сэргэҥ, Саха сирин историятын үөрэттиҥ диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онно күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ интернет системэтигэр эҕэрдэ кэлэ сырынаҕан иһитиннэрэбин. Күндү дьүөгэбит Лена үбүлүөйнэй төрөөбүт күҥүн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Киһи санаатын көтөҕөр сүбэҥ-амаҥ, элэккэй кыһамньыҥ, көмөҥ, үтүө майгыҥ, муударай дууһаҥ үйэлэргэ уостубатын диэн бэлиэтээн туран барҕа махтал тылларбытын тириэрдэбит. Курутун кэрэни кэрэхсии саҥаны айа тута биһигини тэҥҥэ биһигинниин тэҥҥэ тэҥҥэ үөрэтэ сырыт, чэгиэн чэбдик доруобуйаны, Дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох түгэннэринэн оҕолорун үөрүүлэринэн арыллан сырдык, ыраа олоҕу баҕарабыт. Дьүөгэлэриҥ Мичилия, Майя, Майя, аха, Мила уонна Шура. Ити курдук биһиэхэ истиҥ ыытылар ыытылар уккутум сөп. Биһигинниин бииргэ буолун. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт үтүө сарданын. Фашизмы утары иккис форум иитинэн Илиҥҥи байыаннай уокурук хамандыырын байыаннай-бэлитиическэй үлэҕэ солбуйааччы, байыаннай-бэлитиическэй салалта салайааччыта генерал лейтенант Роман Греков Дьокуускайга ыалдьыттаата. Кини анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөлөһөр тэриллиилэргэ сырытта, онно үлэни-хамнаһы билистэ. Салайааччыга байыастарга барар таҥаһы-сабы, хаххалыыр сиэккэлэри, тиэхиньикэни көрдөрдүлэр, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо ыытар көмөлөрүн билиһиннэрдилэр. Ол иһигэр дрону салайарга хайдах үөрэтэри эмиэ кэпсээтилэр. Хас биирдии туһан, киһи туһаннаах боппуруостары эмиэ биэртэлэтилэр. Бу баар күннэрбэр хайатар даҕаны эппиэт баар буолуоҕа диэн генерал бэйэтинэн бигэргэттэ. Онто биһиги тэрийэр бөлөх буоларбыт быһыытынан бу эппиэти туһаннаах дьоннорго тириэрдэр тустаахпыт. Билэн туран, бу көрсүһүү көннөрү үлэ чэрчитинэн буолбакка, дьон санаатын бөҕөргөтөргө биһиги кыайыыбыт сотору хайаатар даҕаны буолуоҕа диэн эмиэ эр санааны биһи дьоммутугар сэргэбитигэр тириэрдэ кэллэ диэххэ наада. Бу үрдүкү байыаннай округ салалтата уонна биллэн туран хас биирдии региоҥҥа бу маннык ыалдьыт маннык тыҥааһыннаах кэмҥэ кэлэ сылдьарын биһиги улахан убаастабыл уонна республика көмөнтүтүгэр улахан убаастабыл диэн бэлиэтиибит. Ити күн өссө фашизмы утары форум иитинэн Илиҥҥи байыаннай уокурук «Мы есть мы» диэн вокальнай-инструментальнай ансаамбыл кэнсиэрэ буолла. Айар түмсүү байыаннай дьайыы зонатыттан кэлэн дьоро тэрээһини ыытта. Бу бөлөх киэҥник биллэр Хабаровскайга уонна Владивостокка буолбут бэстибээллэргэ элбэхтик кыттыбыта. Ырыаһыттар бойобуой сорудаҕы толоро да сылдьан байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна босхоломмут сирдэр олохтоохторугар анаан кэнсиэртииллэр. Өрөспүүбүлүкэ дьоно эр санаалаах буолуу уонна сомоҕолоһуу тыына иҥпит патриотическай ырыалары истэн дуоһуйдулар. Итинни байыаннай ырыаларга кыра эрдэхпититтэн ньоол кылаастан быһа үөрэннэхпит арааһынай ырыалары барытын оччолорго ырыа да аҕыйах ол да буоллар иһин биир священная война диэн ахалыыта кытта баар этэ былыр оннуттан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьар кэмнэрбитигэр наар Катюшанан улааппыппыт. Нууччалыы, сахалыы переводтаммыт эмиэ баар этэ, ону кыра сылдьаммыт наар сахалыытын ыллыыр этибит, онтон улаатан баран нууччалыытын ыллыбыт. Онто киһиэхэ ыччакка күүс-уох бөҕө биэрэр буоллаҕа дии, өй-санаа өттүнэн оччолорго. Өрөбүлгэ бырааһынньык күн Дьокуускайга «Знание первые» диэн марафон буолла. «Знание» Россиятааҕы уопсастыба бу тэрээһини дойду бары федеральнай уокуругар ыытар. Ыччат иннигэр ыҥырыылаах ыалдьыттар үгэс буолбут сыаннастар, ситиһиилэр тустарынан уонна да атыны кэпсээтилэр. Марафон былаһааккатыгар судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятеллэр, дойду дьоруойдара, улахан компаниялар салайааччылара, ситиһиилээх урбаанньыттар, культура уонна искусство маастардара, уһулуччулаах учуонайдар, 80 кэриҥэ спикер баар. Санатахха, бастакы федеральнай таһымнаах сырдатар марафон 2021 сыллаахха буолбута. Быйылгыны ахсыс төгүлүн ыыттылар. Билии общество историятыгар бастакытын бу маннык форматта улахан тэрээһин буолан эрэр. Знание первый день федеральный марафон. Бастакытын хас биирдии федеральный округка маннык марафоннар ыытыллан араас куораттарга буола тураллар. Главный сылбыт задачабыт диэн билиҥҥи буола турар информационнай сэрии быыһынан биһиги дьоннутун эдэр ыччаппытыгар дьиҥнээх билиигэ тарҕатарбытыгар күүс-көмө буола сылдьаллар. Билиҥҥи кэлбит ыалдьыттарбыт. Сомоҕолоһуу күнүн Юрий Гагарин аатынан культура дьиэтигэр бэлиэтээтилэр. Көрсүһүүгэ Гагаринскай уокурукка олохсуйбут араас омук тоҕуоруста. Маннык тэрээһин Дьокуускайга үгэс быһыытынан ыытыллар. Быйылгы үөрүүлээх көрсүһүүгэ Армения, Грузия, Таджикистан, Узбекистан уонна да атын дойдулар бэрэстэбиитэллэрэ муһуннулар. Сомоҕолоһуу күнүгэр араас күрэх кыайыылаахтарын, көхтөөх кыттааччыларын наҕараадалаатылар. Үөрүүлээх тэрээһин кэнсиэринэн түмүктэннэ. Бу олох сүрүн бырааһынньык дии саныыбын мин. Бу Россия, бу Саха сирин бары омуктара сомоҕолоһууларын күнэ. Онон биһиги буолана бу норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр бары олох биир биир буолуохтаахпыт. Биһи бары Россияҕа олоробут диэммит, биһи бары наһаа доҕордоһон олоробут диэммит бу маннык мероприятиелары ыыталлар. Хасырдаҥы сонуммут итинник тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Саха сирин сылбысына сулуспулэһиттэргэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрэни көрөҕүт. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттаах олорор ол курдук спорт олоҕум аргыһа диэн темаҕа биһиэхэ кэпсии-ипсии кэллэ. Республикатааҕы спорт түмэлин директора Михаил Друзьянов ыалдьыттар үтүө сырдана. Үтүө сырдана. Үтүө сырдана Михаил Егорович. Ата бастан туран бу Михаил Егорович бүгүн күөх окко күөлэһийэ түспүт, өрөгөйдөөх, үбүлүйдээх төрөөбүт күнэ. Михаил Егорович төрөөбүт күҥҥүнэн итидик истинник бүтүө сырдааҕар дэлибит. Махтал. Спорт эйгэтигэр үлэлээн-хамнаан бэйэн билиигин, кылааккын киллэрэн үлэлээн кэлбитин номнуо эһиил бэһин сыла. Үйэ чиэппэрэ буолар дии. Оннук. Дьэ, оттон спортка уһуйуллуон аан маҥнай хайдах хаалламмытай диэн ахтан ааһыахха бу Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатыгар үөрэммиккин билэбит. Чөдөстө түгэл эһиэхэ махтал. Бу хаманнык төрөөбүт күммэр ким да ыҥыран кэпсэтэ илик этэ. Ол кэмнэргэ төрөөбүт Һылбын даҕаны бэйэм үчүгэйдик билбэккэ сылдьар моменнар эмиэ бааллар этэ. Спорт школа үөрэнэ кэммитигэр ороот онну-манна дьиэ бараары гыннахтына һылбытын эбэллэр, көҕүрэтэллэр эти буоллаа дии. Оннук. Онтон кэлин бу аркыып хасыһыммын игин төрөөбүт дьэ күммүн-дьылбын билэммин дьэ бу бүгүн олоробун. Ол иһин хаһан даҕаны биһэн наһаас тылбатаҕым биһэн биэспин билиэтээбэтэҕим алтыаммын даҕаны сэттиэммин даҕаны. Оннук. Онтон ити Эппитин курдук, оруобуна бу эһии буллаа дии. Ыспы эйгэтигэр спорт арааннарын аһам киирбитим. Биһын сылым буолар. Уонна интэринэһэ диэн бу тэрилтэттэн ханна барбакка бу үлэлии сылдьабын. Онугунан бу хаха иһин спортда былырын сүүс сааһым элэтээбит буоллаана биһын хыла барыта мен харааматта туора ааспыта. Онно таһаама махтанарым диэн бу Чурапчыта спортивная школа буоллаа дии. Тренерим Дмитрий Петрович Коркин эдэр эрдэҕинэ Чурапчыга Арыылаах диэҥҥэ эмиэ үөрэнэ сылдьыбыт нулевой кылааска. Уонна мин аҕам эмиэ онно кинини кытта биир кэмҥэ үөрэммит. Ону мин ускул-тэскил диэхпин сөп буоллаа дии. Алта алтыс кылааска дылы бүгүн үөрмэтэх киһибин уссайынан. Ону кэлин билэ Дмитрий Петрович ыҥыран ылан спорт школаҕа бу улахан спортсмен да буолбата баҕар туора эрэ үлэһит киһи буолуо айаҕын ииттэн иитинниэбитэ буолуо ыҥыран ылан холобур бу үлэһит оҥорбут киһитэ буоллаҕым дии. Бэйэм арыылаахпын дьонум төрүччү олох арыылаах дьонноро сүрдээх боростуой кыра оҕус семьябыт төрүччүлэрбин үөрэппитим үрүҥнэргэ да кыттыспатахтар кыһылларга да кыспатахтар улахан хэригэ да сылдьыбатахтар арыылаахтан үс километрдаах чопчу чопчулаах диэҥҥэ саас үйэтин тоҕуролбуттар тыһыынча сэттэ 668 сылтан ыла этэ уол алааһы алаас гыммыттар оҥорбутука онтон ол начальнай школаны арылаахы бүтэрэбин онтон кытаанахха кэлэммин үөрэнэбин онтон үөрэнэммин аҕам иккистээн кэргэн ылан сылан иҥэ кэлэммин оттон сылаҥҥа үөрэнэ сырыттахпына дивитин бүтэрбис ылан дьэ бу школа тиийэбин онуттан бу аан дойду уһуох школа диэмин малтача тиэхпин сөп ол кэмнэргэ итинник школаны Хэбеска Хүйска осена именно спортивный профильлаах школа диэн суох интернатта. Ону бу Дмитрий Петрович толкуйдаан урук бииргэ улааппыт үөрэммит дьоннорун Постников Костюхин Шадырин Алексей Спиридоновы ыҥыраннар бу школаны атаҕа турараллар. Малта эттэххэ гладиаторская школа диэх курдук. Тустуунаннар сылдьаҕын. Вот икини эппитэ улахан биһиэхэ сокуон буоллаа дии. Чэ ол туһунан иһи бары билэҕит. Тал тэҥэ харыллан таҕыстахха тиитиллэн. Бу школа кэлэн бараҥҥын холобур туура кыайбакка дуу бэрээдэк кэһэҥҥин үрүлүннэххинэ вообще позор курдук буолар этэ. Ол иһин олох Дмитрий Петрович ханна үттэн ханна дьарыктанын түүн кэлин дэтэ түүн кэлэргэ биһи билэн дьон этибит. Нүкэ. Эп бу тустууттан тустуунан кынаттанаҥҥын эн сири-дойдуну тэлэһийэ сылдьаҥҥын үлэлээбитиҥ, үөрэммитиҥ, устудьуоннаабыт кэмин ахтан ааһар буоллахха. Онтон Дмитрий Петрович школатыттан үчүгэйдэри сразу Советскай Союз араас куораттарыгар ыыталлар этэ. Уонна билин анализтан көрдөххө Дмитрий Петрович Оксена ити воспитанниктарын улахан куораттарга ыыталыыр эбит уонна онно бу оҕолор тиийэн үөрэннэр диэн бааза оҥорбут. Холобур Александр Бионовы Казахстаҥҥа ыытар, Александр Миодокин элбэх хахаанда тиийэн үөрэммитэ. Павел Пинигин Киевкэ үөрэнэр, эмиэ биир бастакынан Украина Павел Пинигин тиийэн үөрэммитэ. Кинигэ элбэх саха оҕолору үөрэммиттэрэ. Гаврил Троевы Санкт-Петербурга хаалларбыта, онно элбэх оҕону үөрэх киллэрбитэ. Роман Дмитриев Москва баар, ССК элбэх оҕо үөрэммитэ. Уваровтаах Минскэйгэ тиийэннэр эмиэ элбэх сахалар үөрэхпитэ. Оны маннык опорно пуннар колой Дмитрий Петрович оҕордо. Онтон миин болла Дмитрий Петрович ти үөрэх ылдын диэбит быһылаах Сукунов Юра диэн уол эппит эн бараҥҥын Тажикистаҥҥа үөрэн онно саха киһитэ баар Аргунов Борис Герасимович диэн уол онно бу друзья Миша илдьэ бараҥҥын напарник оҥоһун диэн эппит. Мин буллаҕына уол бастаан Волгоградка тиийэммин музыкальныйга үөрэн испитим. Онтон табаарыһым ыҥыран Тажикистаҥҥа тиийбитим. Ону ол тиийбитин кэннэ ити аны мин дьолбор бастакы институт аһаллар. Именно хайа үрдүгэр, Памир хайатын тэллэҕэр. Ону иннинэн манна эмиэ Высокогорье диэн ааттаан Хэбэскэ сборнайын үөрэтэллэр. Вот. Ол онон дьэ ити эһиил бу институту бүтэрбиппит биир сыла буолар. Душанбе. Ди? Ага. Студенны дьэҥин эмиэ тустуугун кытары арахсыбакка. Ол иһин буоллаҕына бу эһиил маастар буолбутум оруобуна эһиил буолта быйыл 74 сыллаахха бу ахсынньы 27 күнүгэр Сэбиэскэй Союз докумуон ылабын. Сэбиэскэй Союз сборной маастара диэн. Бу мин хаамай баҕам этэ. Тоҕо диэххиттэн атын звание баар буолуохтун сөп. Онтон бу маастар буолуу диэн киһиэхэ кыра даҕыттан баҕан буоллаа дии. Көлөһөҥҥүн тоҕоҕун, аччыктыыгын, кыаттараҕын, кыайаҕын, ытыыгын. Онон эмин бу холобур туохпун удостоверениен хаамай улахан ситиһим диибин. Именно бэйэм баҕаран туруммун. Онтон атын званиелаттан киһи үлэлээтэҕинэ көрөннөр биэрэллэр буоллаа дии. Антон Михаил Егорович, эн билигин республикатааҕы спорт түмэлин халайаҕын. Бу үлэҥ туһунан эмиэ сырдатар буоллахха. Мин иннибинэ Кошнев Валерий Пантелеевич үлэлээбитэ. Кини бу музейы төрүттээбитэ. Сүүрбэччэ сыл үлэлээн баран олохтон туораабытыттан билэр-көрөр диэн миигин анаабыттара. Ону гынан билигин бу Саха сиригэр примерно 13 музей баар улуустарга спортивнай школалар иһинэн. Ол иһин билигин ити музейда үлэлэрин сөргүтүөхтээхпин уонна спортивнай музейа суох улуустарга спортивнай хоһуу Холобур, Кэриэргэ, даже Уус Алдаҥҥа холобур бэйэтигэр суох, Тааттаҕа суох, Бүлүүгэ даҕаны спортивный музей диэн суох. Онно гынан билигин спорт музейдар хайаан да баар буолуохтаахтар уонна дьиҥнээх патриотическое воспитание бу спорт. Миэхэ музейга кэлэннэр бу билиҥҥи оҕолор ыйыталлар. Бу Балаакчын ханнаный, Рассадин ханнаный, Трофимова ханнаный, Жиркова ханнаный диэн бу билиҥҥинэн уостан оҥолор олороллор эбит. Ол иһин буоллаҕына били музей барыта улаханнык сэргэхситии оҥоруохтаахпын уонна былырыын спорт сүүс сылынан сибээстээммин спорт сүүс сылыгар өҥөлөөх дьоннор диэн эмиэ улахан проект оҥоро сылдьабыт. Спортка Бу 100 сыл иһинэн 34 киһи спорду салайда. Михаил Егорович, ото билигин бу дьоһун хааска үктэнэн олороҥҥун ыччакка тугу сүбэлээн этин этэй кылгастык? Ыччаттарга да. Аха. Кылгас. Ыччаттарга оттон главное бэрээдэк наада. Бэрээдэктээх буоллахха киһи ситиһэр. Ол иһин мин миигин элбэх үлэлээбиттэрэ. Онуттан арыгын иһим. Яра. Күндү көрөөччүлэрбит кэпсэтиибитин салгыыбыт. Михаил Егорович ыччакка анааҕын алгыы Истэн иһэххэ. Оттон ыччаттар, билиҥҥи ыччаттар именно спордунан дьарыктаныахтаахтар буоллаа дии. Билин оҕо барыта телефоҥҥа олорор, компьютерга олорор. Ол иһин биһиги именно спорт министиэристибэтэ элбэх спортивнай школаны аһыахтаахпыт. Уонна элбэх спортивнай залы тутуохтаахпыт. Мин эдэ хараспа иһин онно манна сыртаам дии. Онно холобур биһиэхэ деревин аайы кулууптар игин диэн бааллар буолаа дии. Онтон тас дойдуга Япония буоллун, Германия буоллун, Америка буоллун спортивный заллар. Туох баар улахан конкурстар, фестиваллар, тыыстыбата спортивный залларга буолаллар. Иннинэн хас нэһилиэк аайы хайаан даҕаны спортивный зал булуохтаах уонна ыччат онно түмүөхтээхпит. Биһи именно оҕо доруобуйатыгын биһи үлэлиэхтээхпит. Доруобай киһи була боҕо үөрэх ылыа, боҕо үөрэххэ киириэ, боҕо үлэлиэ. Ол иһин спорттар биһи хаама улахан тугу политиканы оҥоро сылдьабыт. Михаил Егорович, оттон 2002-2004 сыллардаахха бу Азия оҕолорун оонньууларыгар толорор дирекцияны салайбытын дии. Бу оонньуулар ахтан ааһар буоллахха, бу оонньуу биллэн турар оттон биһиэхэҕэ элбэҕи биэрдэҕэ дии. Аһыригэр ыччаттар даҕаны бу спорт өттүгэр иитиллэн, сайдан тахсалларыгар эн ханаан хайдаҕай манна? Дети Азии ити Михаил Ефимович Николаев проега буолла дии. Мин оччолорго Виктор Петрович Ноговицыны кытта Ноя Афанасий Иванович, Готовцев Прокоп Прокопьевич, уола министерство үлэлиир диэн этибит. Ону ол Михаил Ефимович министрбитин ыралан баран тугу эрэ толкуйдаан диэбитэ. Ол толкуйдаабытыгар биһиэдэр оҕолор хадьар ол Баишев Русланнаах игин Кириллиннаах Түрүскэй игин диэн толкуй буолан сылдьыбыта. Даже уолаттар Баишев Русланнаах Азербайджан игин бара сылдьыбыттара. Онно дьэ ол Сүр баай бөрө төбөлөөх футболкалаан тиийэн кэлбиттэрэ. Онтон Михаил Ефимович ыҥыралан баран, короче, оҕолорго азиатские игры диэн ыытаҕыт диэн эппитэ. Инниннаттан бу хаам үчүгэй проект уонна ти Путин билигин эппитэ ди бу 2024 сылга хаам улахан үчүгэй проект бу Дети Азии буолла диэн. Именно оҕолорго бу биһиги эдэр спортсменнар улаатан тахаллары төһүү толчок буолла диэн. Онтон бастаан ыытарга, конечно, ыарахан этэ. Онтон иккистээн ыытарга өтөссө ыарахан буолбута. Москваҕа спорт комитеттерин даже утассар буола сылдьыбыттара. Ыппыт докумуоннарбыт, ыппыт докумуоннарбыт онно ыһыталлар этэ. Тоҕо Азияны кытта иһи хахаллар туох сибээстээх атыыгы дүгүн диэннэ малтаччы этэллэр этэ. Аны манна эмиэ хорох өбүлээх дьоннор бааллар этэ, куһуруйаллар этэ. Хаччы хуох, туох ханнас кэлбэт, бу маны тоҕо туохтуубут диэн ыытаҕыт диэн. Уонна биирдэ икки тыһыынча сыллаахха арай быһыыта этэ Михаил ыҥырыллама эттэ. Тоҕо бу Тайваны ыҥырдыгыт диэтэ. Оны Тайваны ыҥырбыттар диэтэ. Кытайдар айдаардылар протест түһэрбиттэр Москва Министерство иностранных дел. Онон срочно бу Тайван былааҕын улуустартан, полосаттан уонна мероприятие буола иһириттэн устун диим. Ону түүн үс чааска барымы биһи Тайван былааматын уһуллубут. Онтон дьэ ол кэпсэтэн дьэ ол нейтральнай былааҕынан, вот олимпийскай былааҕынан киирсэргэ күрэхтэһэргэ Тайваннар сөбүлэспиттэрэ. Оннук моменнар эмиэ бааллар этэ. А так бу диэки Азия уолаттан бу куораппыт тутулунна, объектар баар именнэнэллэр. Киһи бастаан ыытарбытыгар 95-16 сыллаахха барыта мас куорат этэ. Ту дерматусын өйдүүгүн булубаат икки этээстээх этэ буолла дии. Онтон билин киһи билбэт буолла. Основной базабыт ЮГУ, СВФУ буолла. Туох баар хамаанны тыыбас онно түһэрэбит. Ол иһин бу Дети Азии биһиэхэ элбэҕи биэрдэ. Уонна анда суспар буолбакка, олу биһи открытия закрытияҕа Саха сирин оройуоннарыттан, улуустарыттан сүүбэччилии оҥону ыҥырабыт. Олор открытия кытталлар, закрытия кытталлар, таннан бараллар. Онун культура, спорт бииргэ үлэлээмик бу туу Саха сирин аатырды үлэлии сылдьабыт. Михайловичка махтанабыт, өссө төрөөбүт күнүнэн тиийсин эҕэрдэлиибит. Онон ыччаты иитэр, угуйар үлэҥ өссө даҕаны таһаарылаах буоллун диэммит алгыс тылбытын аныыбыт. Ситиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит Россия үтүөлээх худуоһунньуга, график, дизайнер, иллюстратор Михаил Старостин 65 саһынан метаморфозы диэн айар үлэтин көрдөрөр быыстапка үлэтин саҕалаата. Комдрагметалл саалатыгар эдэтээҥҥи үлэлэрин тэҥэ саҥа хартыыналар уопсайа 66 үлэ дьон көрүтүөр таҕыста. Бу туһунан кэлэр сүрүтэ көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Михаил Старостин 1990 сыллаахха Красноярскайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр институту бүтэрэн кэлиэҕиттэн киистэтин даҕайан уруһуйдаан таһаарбыт үлэлэрэ үтүө сааһын бэлиэтиир быыстапкатыгар киирдилэр. Урут мастарыскыайга баар хартыына барыта кэлэн турар буоллаҕына, билигин өссө биир быыстапка оҥоруохха сөптөөх үлэ хаалла диэн этэр. Бастакы бэйэм былааммынан төрүт абстрактнай үлэлэр быыстапкаларын оҥорор гыммытым. Бу манна кэмдэрэгимиэккэ оҥорор буоламмын бу манна фигуративнай үлэлэр киирдилэр инньэ гынан ордук ыкката интэриэһинэй курдук буолла. Ото үлэлэрим миэхэ бары күндүлэр. Бары күндүлэр. Уонна бу уопсайынан үлэ талыллан турдаҕа дии. Михаил Старостин үлэлэрэ үксүн хоту тиэмэтигэр буолаллар. Ханна да быыстапкалаатын дьон-сэргэ киэҥ биһирэбилин, сэҥээриитин ылыан ылар. Абстракцияҕа үлэлиир худуоһунньук сахаларга ахсааннаах. Исай Капитонов кэннэ Арааһа кини буолуо диэн худуоһунньук Юрий Спиридонов бэлиэтиир. Как таковой аҥардас абстракция диэн буолбатах. Кини өҥ дьүөрэлэһиитин көрөр. Өҥ дьүөрэлэһиитигэр оонньотон араас композициялы оҥорор өҥүнэн. Уонна ол, ол хартыыналара именно хоту хотуттан төрүттээн, онтон хоту тыыннаан кини оҥорор. Ол үрдээх уустук. Худуоһунньуктар биэстии сыл буола-буола быыстапкалыыр үгэстээхтэр. Ол сиэринэн Михаил Гаврильевич айар үлэтин көрдөрөр тэрээһинигэр живопись, графика, абстракция, объемнай үлэлэр киирдилэр. Үөрүүлээх түгэнин кэллиэгэлэрэ, аймахтара уонна кини айар үлэтин сүгүрүйээччилэрэ тэҥҥэ үллэһиннилэр. Уонна кинини буланы бэйэтэ били туһунан бу сахалыы көрүүтэ буоллаа дии. Сахалыы саха киһитэ көрүүтэ күүскэ үлэлии сылдьар диэн биһи сэргиибит. Уонна улахан графическай үлэлэри живописнай үлэлэри оҥоруо диэн өссө эрэнэбит. Михаил Старостин ойуулуур-дьүһүннүүр искусствоҕа бэлиэ суолу хаалларар саҥа көрүүлээх график. Саха сирин биир биллэр-көстөр талааннаах, ураты көрүүлээх худуоһунньугун хомуурунньук үлэлэрин ахсынньы алта күнүгэр диэри билсиэххэ сөп. Евгения Егорова, Аргиз Давыдов, Семен Семенов. Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, устудьуон сыллара хас биирдии киһиэхэ олус эппиэтинэстээх, эдэр киһи идэни баһылыыр, үүнэр-сайдар кэмэ буоллаҕа дии. Оттон үрдүк үөрэх кыһата устудьуон үөрэнэригэр табыгастаах эйгэни тэрийэр, саҥаттан саҥа сонун хайысхалары арыйар. Биһиги устар бөлөхпүт Сэргэлээххэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка ыалдьыттаата. Устудьуон сыллара киһи олоҕун саамай чаҕылхай, умнуллубат кэрэ кэмнэрэ. Талбыт идэни баһылаан, олоххо бэйэ суолун булуу, үлэ-хамнас оргуйар үөһүгэ киирэргэ бэлэмнэнии. Оттон идэни биэрэр үөрэх кыһатын хайысхалара олох тэтиминэн тэҥҥэ сайдаллар. Эдэр киһи талаанын, дьоҕурун толору арыйарыгар, сайыннарарыгар бары усулуобуйа тэриллэр. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн үөрэнэр корпуһугар эмиэ биир үлэ-үөрэх күнэ. Устудьуон ыччат лекциялары болҕойор, билии-көрүү кэм байҕалыгар умсугуйустар. Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын институтугар быйылгы үөрэх дьылыгар саҥа үөрэх хайысхата арылынна. Күн бүгүн бу бөлөх бастакы хараҥаччылара устудьуон олоҕор үктэнэн ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Фольклор уонна культура хаапыдыратын иһинэн икки бакалавриат хайысхалаахпыт уонна икки магистратура хайысхалаах этибит. Онтон быйыл сайын саҥа хайысха арылынна. Педобразование диэн икки хайысхалаах онтукайбыт музыка уонна эбии үөрэхтээһин. Кинилэр билэрдэхтэринэ оскуолаҕа эбии үөрэхтээһин үөрэтиэхтэрэ, онно музыканы үөрэтиэхтэрэ, уһуйааннарга баран үлэлиэхтэрэ. Музыканы оҕоҕо бу тарҕатааһын үөрэх буолар. Бу үөрэххэ биһиги оҕолору аҥардас фортепианоҕа бастаан үөрэтэбит, солфеджио үөрэтэллэр, ону таһынан сахалыы инструменнэргэ эмиэ үөрэтэбит. Кырыымпа, хомус, онно сөптөөх уһуйааччылар бааллар. Сэргэлээх олоҕо бэрт сэргэх, толору эрэлинэн, сырдык ыранан туолбут эдэр ыччат ылбаҕай ырыаны, музыканы Күннээҕи олоҕун аргыһа эрэ буолбакка, идэ оҥостоору бэлэмнэнэр. Бу бөлөх устудьуоннара норуоппут тылынан уус-уран айымньытын, өбүгэбит үгэстэрин үөрэтииттэн саҕалаан, музыка киэҥ эйгэтин дириҥэтэн үөрэтэн, баһылаан тахсыахтаахтар. На наше новое направление поступило 14 человек, из них половина школьников, половина абитуриентов после СПО. Студенты достаточно активные, участвуют в всероссийских конкурсах, например, как «Звонкие голоса России», что соответствует нашему направлению. Также участвуют в научных и научно-практических конференциях. Мин бу үөрэҕи чугас доҕотторбуттан, аймахтарым сөбүлээбиттэрэ. Уонна испытательный срокка кэлэрбитигэр музыка диэн туттарбыппыт. Онно бэйэм хомустаабытым, ыллыырбын көрдөрбүтүм. Уонна бэйэм ыллыырбын, үҥкүүлүүрбүн сөбүлүүр буолан бу үөрэххэ туттарсыбытым. Биһиги бу үөрэх кэнниттэн бүтэрдэхпитинэ музыкальный педагогтар буолабыт, уонна дополнительное образование педагогтара. Билигин үөрэтэ сылдьар предметтэрбит сольфеджио, ол аата нотная грамота, вокальное исполнительство, музыкально-инструментальное исполнительство уонна даҕаны атыттар. Үөрэхпин олус сөбүлээтим, наһаа үчүгэй, интэриэһинэй. Аныгы олох тэтимин кытта тэҥҥэ хаамсар, үүнүүгэ-сайдыыга баҕалаах, билиигэ-көрүүгэ дьоҕурдаах эдэр ыччат үөрэх үрдүк үктэллэрин эрэллээхтик дабайар. Онуоха үөрэх бэриллэр усулуобуйата уһуйааччылартан саҕалаан дьиэтигэр-уотугар тиийэ сүҥкэн суолталаах төһүү буолар. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түһэ сырда биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Баай байана ыйа ситиһинэ эрэ түстээтин. Емельян Ярославскай аатынан түмэл уонна Эдьигээн улууһун историческай түмэлэ иккиэн холбоон Сэбиэккэ баҕатынан диэн быыстапканы көрөөччү түлүгэр таһаарбыттар. Бу туһунан көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ күндү көрөөччүлэрбит. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, байанайдаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Биһиги бүгүн Емельян Ярославскай аатынан саха түмэлигэр кэлэн турабыт. Кинилэр Эдьигээн улууһун историческай түмэлин кытта холбоһон, сүрдээх үчүгэй быыстапка тэрийбиттэр. Быыстапкабыт аата Сэбэки баҕа санаатынан диэн салгыы биһиэхэ сиһилии кэпсиэхтэрэ. Экспонат үксэ Эдьигээн историческай музейа үлэһитэ Софронов Аял Михайлович туруорда, барытын аҕалан. Онно биһиги эмиэ кыттыстыбыт. Васильев Виктор Николаевич диэн Амматта төрүттээх этнограф баар. 1927 сыллаахха Уус Маайа улууһугар кэлэн эбэҥкилэр этнографическай малларын-салларын хомуйбут этэ. Ол иһин бу биһиги быыстапкытыгар сөп ойуун таҥаһа. Аны биһиги ойуун таҥаһын элбэх дьонно көрбүттэрэ буолла. Ол гынан бу уратылаах урукку ойуун таҥастарыттан. Холоро бу уҥа ойоҕоһун диэки кыһыл соһонон тайахтар ойууламмыттар. Кэнниэр буоллаҕына табалар ойуулана сылдьаллар. Уонна бу ойуун таҥаһа ойуун эмэгэттээх кэннигэр. Итинэн уратылаах Эбэҥкилэр бэйэлэрэ былыр-былыргаттан булка-алка олус сиэрдээхтик сыһыаннаһаллар, ол курдук кинилэр сүрүн айыылара Сэбэки уонна кини уола Сэбэкичээн. Булка туруналларыгар Синтельвун диэн сиэри-туому толороллор эбит, Синкэн диэн булка-алка угуйар, булчуттары араҥаччылыыр харыстыыр иччи баар эбит. Өссө биир көрөөччү болҕомтотун тардар экспонат түөрт миэтэрэлээх, 24 киилэни кыайбат ураты оҥоһуулаах тыы буолар. 2019 сыллаахха ити Софронов Аян Михайлович ким Алексеев Иван Иванович диэн билии 70 саастаах киһи ыйан биэрбитинэн Нуотара диэн күөл биир кытылыгар булбут. Хотугу сир олохтоох омуктара эбэҥкилэр, сахалар былыр-былыргаттан тулалыыр эйгэни кытта ыкса сибээстээх буоланнар, тугу барытын туһаҕа таһаараллар. Бэл диэтэр балык тириититтэн иһит-хомуос, таҥас-сап, туттар мал-сал оҥостоллор. Улахан балыктар тириилэрин бил, сыалыһар тириититтэн ыраастаан туох таҥас тиктэллэр. Ону бу эдьигээннэр тикпит таҥастара көрдөрүүгэ турар. Манна бэргэһэни да оҥороллор, мээчиктэри да оҥороллор, атах да таҥаһын оҥороллор. Оннооҕор бу билиҥҥи ыччаттарга сөп түбэһэр гына бу улаатан эрэ уол оҕо таҥаһын тикпиттэр. Бил, бил тириититтэн. Күндү көрөөччүлэр, эһиги бу олус баай ис хоһоонноох быыстапканы ахсынньы 29 күнүгэр диэри кэлэн көрүөххүтүн сөп. Айына Егорова, Андрей Рукавишников, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай.